gwaethaf, croeso I Haclediad. Rhif cantadeg! What? 110 to the max! What? Google IIO, croeso I Haclediad cantadeg. Sioned sy'n fan hyn, hefo Bryn. Hello. A Iestyn. I see what you did there, IIO. Ti'n gweld? Dyna'r gosag I di binary jokes gen i. Ia, croeso I podlediad hynna'r Gymraeg TM. Da ni yma I siarad efo chi am 2 awr arall. Da ni'n rhoi gwerth mis y podlediad I chi bob tro, okay? So just iwsiwch y chapters na. Mor garedig yda ni iddo chi. Da ni chi Am gael... ddim. Mae o'i gyd fel package o... Fel care package o adra llawn o goodness. O, neis. A wedyn fel cacen gris y stuff di ddod iddyn ni mewn fel greaseproof paper y pethau. A di cael ei glymu fyny efo tamad o bale twine. O, a rhyw herbs bach wedi rhoi dynnu nhw. Herbs falle fel Wild Mountain Thyme. Wild Mountain Thyme, Guys, croeso. Diolch. Oh boy. Oedd hwnna ddim yr introduction mwy o smooth, ond dowch efo ni arno fo. So, da ni wedi cychwyn fel podlediad tech, so gowch chi bach o tech, gowch chi bach o newyddion. Ond hefyd, mi gowch chi ein rundown ni o'r ffilm, potentially gweithio da ni wedi gwachod eleni. Dwi'n mynd I roed o allan. Actually. Fe gychwynoedd y pandemic 2 flynedd yn ôl, a felly gychwynodd ein arfer ni o watched films ofnadwy. Y pethau da ni wedi neud I Bryn wylio. Oh, boys, da chi... Therapy bills. Mae hwn yn... Oh, wow. Honestly, dwi'n gwybod lle gychwyn. Mae hwn... Dwi'n eitha sy'n eich hwn ydy'r peth gweithio da chdi neud I wylio. Fi'n mynd I awgrymu bod chi yn stopio'r podlediad, ydy hi'n ddiogel I chi wneud hynny, tynnu drosodd, ffairio fyny Netflix, gwatched Wild Mountain Thyme. Gai gynnig alternative. Watch a ffilm ar ITV2. Gwylio unrhyw beth arall. ITV3. Gwylwch Cats eto. Dwi'n stanio Cats, ond ti'n just fi di hwnna. Anyway, hogia, diolch I chi am fod yma yn cadw cwmni unwaith eto, unwaith mis, da ni'n rhoi y pleser yma I bobl. Am ddim, da ni yn cael cyfraniadau lyflu gan ein cynulleidfa, so diolch yn fawr iawn I chi gyd sydd wedi taflu rhyw geiniogau mewn ein hetiau ni. Mae gen I ni llwyth o newyddion. Dwi jyst yn goffa nofio trwy dagrau crypto bros I gyrraedd nhw ar hyn o bryd. Hang on, Sioned, ti'n clod y sŵn na? Yr violin hia erioed di bodoli sy'n NFT sydd yn NFT violin sydd yn chwarae tiwn iddyn nhw. Ie, dwch. Fyddwn ni'n mynd i'r Gornel Crypto fy ni yn Gornel Crypto Caernarfon ydy lle fyddwn ni'n mynd. Ond gwrandwch ar y news hefo ni gynnu weld beth sy'n digwydd a wedyn cymwch eich amser I glywed ni'n mynd trwy The Wild Ride o Wild Mountain Thyme. Ond yn gynta, be dyn ni'n arfer wneud ar y podlediad yma? Wastad, cychwyn, smooth. Yr agenda, okay? Smooth, come on, smooth. Fel chwisgi, 12 mlwydd oed mae Iestyn yn yfed. Ydw i'n gywir? 17 years old, please. Holy moly. O'n i'n jocian, ond yes, me. With his reputation. Big NTS. Me? Here? My reputation. Dwi nôl ar Wild Horse y bir I fynd Wild Mountain Horse? Wild Mountain. The black horse of the mountain. Yeah. Ac dwi wedi cael Pinniped, West Coast Pale Ale. Pa gwmni di hwnna ti'n dweud? Be? Cwmni y ceffil di? Lle mae'n llan dyd nhw. O, lleol. Ac maen nhw'n hyfryd tyfan, tyf hwnt. Och. Maen nhw'n gyd. Gyna fi lot o rhyw wahanol dwi wedi prynu. Ac Pinniped di yno hwn, dwi'n gwybod beth mynd fel. Rhywbeth ceffil lega. Pinniped. Okay. A mae Iestyn wedi yfad 20 nhw barod, so Iestyn, a gesti hwn yn gwyl fwyd Caernarfon? Mi gefais I o
cyn y gwylfwyd oherwydd y pobl oedd yn dod i Caernarfon. No way! So ti wedi cael asesiad o fynd, o rai fi 3 o'r beers mae cyn i fi fynd i yfed mwy o beers yn gwyl beers Caernarfon. Oedd hi'n rhemp yma, oedd hi'n Oedd yn edrych yn nuts! Oedd hi'n anodd cael at rhai o'r stondina, so dwi'n yn gwybod os nath nhw bachio neu pres. Pob di gwirioni ar ôl 2 flynedd o lockdown eisiau cael allan o'r tu. Eisiau chorisos lleol a dwi'n bod overpriced caws. Oedd o fatha fod yn ascot, ond mewn fersiwn cofi ono fo. Ac y pawb baseball hats really smart. Ia. A trainers efo high heels. Extra nice. Efo high heels. Rei, oherwydd y hael, ddim efo topiau ymlaen wrth gwrs. Tops off. Ie. Fel kebabs bach yn cwcio yn yr hael. A tinnies. Gwyl fwyd. Gwyl sausage fest Caernarfon. I love it. I mean. Bryn, be wyt ti'n yfed? Dwi'n cadw hyn eitha... Dwi'n cario ymlaen y thîm Eidaleg a mynd am cario ymlaen efo'r aranciata rosa gan San Pellegrino. San Pellegrino. Dwi'n falch fo hwnna. A dy ti'n cwyno cynt bod ti'n teimlo'n ddiddychymig efo rhai o'r drink selections. Mae hon yn particularly snazzy. Mae'n edrych yn lyflu. Mae'n edrych o'r math o liw bys ni'n licio peintio fo wal. Yn sicr, yn sicr. Dwi... Beth sy'n gyda Wedi, dwi ddim hyd yn oed, chi'n gallu deud efo quality'r intro yma wan, dwi ddim di cael drink eto. So, yn wahanol iawn i Bryn, di yn dibynnu ar liquid courage. Dim bod ni yn annog i chi yfad na byd, ond... Fel da ni'n deud wastad ar y siow, dyma unwaith y mis, dyma lle dwi actually yn bod yn really anghyfrifol. A dwi'n recordio fo i bobl gael clywed. I mean, be alle fynd o'i le. So, yn y crop o'r shot o beth dwi'n weld ar sgrin fi o Sioned ar y funud, mae'n edrych fatha un o'r tubes na ti'n mynd i'r doctor ar ôl i chdi gael sample bach yna fo. Okay, on top y botol ydi o. Mae'r... Anrheg hyfryd... Wanted, dio ddim yn rhywbeth... Dwi'n putting it out straight. Dio ddim yn rhywbeth sy'n ni'n prynu un fy hun. Dyma ydi gin liqueur wedi syllafu y bennod. Get it? It's exciting. It's exciting. Mae'n okay, M&S, dio. Graphic designers Alice. Blackberry and elderflower gin liqueur. A wedyn mae'n sticker ar ochr yn mynd, goes well with Prosecco. Ac yn i fel, Nino, mammy drinks. So M&S gin liqueur, pink, nice. Blackberry and elderflower, sydd basically wine mummy squash ydi o. Okay, so putting out wine mummy squash. 20. Wahanol iawn i'r Brecon gin sydd yn 42. So, fydd angen yfed 2 weth gymaint ono fo. Barod? And the old Eden Bay tonic. Little special. Yeah. Little special. Ma Eden Bay. Mae o'r un lle a fel Ashworth Farm, sef lle bynnag mae Lidl yn neud. Right, gan i neud rhywbeth sy'n swnio'n mildly realistic, ond sy'n neb byth yn mynd i feddwl bod o actual lle go iawn. Hold on, gan i drio fo. Yep, mummy squash. Ti'n meddwl bod, like... Mae'r agenda, just bob mis, right? Iestyn fel good, classy, Bontadeli fare. Bryn fel well-chosen, curated, non-alcoholic drinks. Sioned, be oedd yn gwylod y fridge? Lenny, dwi'n bo, gan i scoopio rhywbeth allan o'r icebox. Just yr pina colada chwdlyd o kids. Granda. Mae'n fath o bod ti'n gadael y plant dewis dy ddiodydd. Fel YouTubers yn mynd, I let my kids make me cocktails. Yeah. Here's how it went. Yeah. Oedd y pina colada, unrhyw un sy'n heb clywed pennod mis Ebrill, oedd y pina colada, oedd hwnna'n peak Sioned yn ffindio stuff yn back of freezer, isio neud drink, ddim wedi actually mynd allan. Dwi ddim yn credu mewn mynd allan a prynu stuff go iawn. Basically, dwi jyst yn credu mewn scoopio kind of
pineapples di sychu allan o gwylod yr dried fruits dror a sticio nhw, rehydratio nhw. Sicr yn edrych, oedd y sicr yn edrych fel rhywbeth o'ch ti wedi tynnu o cefn y cwpwr oedd di bod yna. Oedd y sŵn glwp oedd o'n gwneud. Y glwp oedd o, particularly exciting. Oedd. Right, guys, well, bach o peek behind the pod curtain fan hyn. Mae camera fi rwan wedi stopio gweithio, so, gan i'n weld os ydy hwn mewn purely audio format yn mynd i weithio. Dwi'n gobeithio bod yn gweithio ar gynulleidfa. Da ni'n mynd i fynd i'r news. Mae gennym ni news. Boys. Sa'ch chi'n dychmygu bod ni wedi gwneud hyn as bron i 12 blynedd bellach? Mae webcams, basically, yn yr un categori o drinks i fi. Y webcams ydy, granda, be am ti just peidio mynd allan a prynu yn specific sy'n mynd i weithio'n iawn? Be am ti just cael un second hand off eBay? So, kind of bai fi di hyn. Fi'n mynd i fod yn honest. Guys, allai ddim bi ar webcam. It's just fi. Anyway. Ydy'r iPhone? Na, siwr. Rhyw Logitech. Chi'n gachu peth. Rhyw bobl di prynu'n ganol y pandemic wedyn di meddwl fel, ti'n ma be? Dwi'n angen o rwan. Na i just gwerthu fo'r eBay. Mae Boris di mynnu bod ni'n mynd yn ôl i'r office, so give up arni braidd. Right, Gornel Crypto Caernarfon. Betcha di bod pawb yn y gwyl fwyd, just a marw isio talu fo bitcoins. Mi oedd y Tesos a'r bitcoins. Ethereum, bobman. Oedd bob dim yn based ar Ethereum, a dyna oedd y broblem dwi'n meddwl yn Gaernarfon. Oedd y bros allan, oedd nhw gyd yn Cryptocurrencies. Oedd y bwyd i gyd ar y blockchain. A dyna pam oedd y queue mor hir. The mythical off heb access key'r ledger, so fucked dweud. Okay, yes. So, talk to me wan. Beth ydy, achos mae yna lot wedi mynd lawr yn y wythnos y diwetha yma, sy'n i'r cwrs diwetha. Basically, mae un o'r stablecoins di collapsio, ac oedd pawb fel, mae stablecoins yn ffain, a ti fel, na, di stablecoins ddim yn ffain. Ie, oedden ni'n siarad am hyn, yr actual stablecoins, ond ddim yr un yma. Be oedd o, Tether ydy'r rhan, ia. Dwi'n trio cofio be di'r stori mae gyd, ond basically oedd... Na i just cyflwyno pawb i, mae yna bennod brilliant o controversial podcaster PJ Vote. Nath o pennod amazing o Crypto Island. Nath basically just fynd â ni trwy exactly be ddigwyddodd hefo y stablecoin ma a'r cryptocurrency oedd yn bacio fyny'r stablecoin. Gan y boi ma'r enw Do Kwon, sydd basically Elon Musk wannabe o South Korea. Boi really... So ni'n deud from the Trump school of gan i just dwi'n mynd poeni os dwi'n gallu neud o neu beidio neud o, os dwi'n legal neu beidio, fi just mynd i neud o. A wedi bigio fyny'r stablecoin ma, a wedyn oedd pethau, want be dwi ddim quite wedi deall ydi sut ma algorithmically based stablecoin, be sydd yn rhoi yr algorithm off i wneud iddo fo werth yn lle $1 fel 25 cents. Hwna dy'r bit dwi ddim quite wedi deall. Ie, wel, be oedd Polkadot neu rhywbeth nath crasio neu ffernol, nath o gochi 94 neu 98% o'i werth dros nos. Ac mae hwnnw'n... Diglodd yna, Bryn. A mae hwnnw'n linked i hyn i gyd, rhywsut. Ond oherwydd oedd pobl yn dechrau tynnu pres nhw i gyd allan. Ac wedyn oedd Tether bob tro di bod mewn traffath na Terra, ia? Ia. Ia, Tether yn thing arall sydd gyda nhw. Ond mae Terra yn deud, mae gyda ni'r actual pres tu ôl i hwn i bacio fo fyny, a dyna sydd yn cadw fo'n stablecoin. Am bob un Terras gyda nhw yna, mae gyda nhw pint mewn $, mewn banc yn rwla, neu mewn air, neu be bynnag sydd yn cadw'r gwerth. Ond oedd pobl yn deud, ers blynyddoedd, wel, cawn ni weld y pres ma, gwydwch chi ddangos statements yn deud profi bod chi actually efo fo, ac yn dweud, na, da chi'n angen gweld o, mae gyna fi o.
Mae o'n based ar trust mewn ffordd. Dyna mae'r y person sy'n rhedeg wedi deud. Based on trust. Rhwng crypto... Bryn. Pa bod ma'n guess? Bryn, sa chdi'n deitha fi fod gen ti $1 fyswn i'n coelio chdi? Chos ni'n actually nabod yn gilydd. Mae gen ti fucking maniacs. Fucking maniacs sydd yn meddwl i'n byd am y ffaith bod mynd rownd a dweud, mae chdi cael diamond hands i dal y peth ma, a bod y gwerth ond yn mynd i fynd i fyny. Just... dyna fe mae o. Ddim Polkadot oedd o, mae hwnna'n un arall. Luna oedd enw'r... So Luna ydi coin y do quan boi ma. Dwi wirioneddol yn awgrymu'r bennod. Achos mae'r bennod yn... so dwi'n siŵr bod fi'n siarad am hwn o blaen. So mae PJ Vote oedd yn arfer bod ar reply all. Mae reply all oedden nhw wedi cael huge fel issues o fel, da ni'n mynd i exposio Bon Appetit magazine am fod yn racist a stuff. A wedyn oedd pawb o fewn criw cynhyrchu reply all di mynd, actually, da chi gyd yn exactly'r un peth ac yn waith achos da chi'n gadael un i unionisio. So wedyn nath y boi ma just ditcho reply all a mynd a just cychwyn y Cryptocurrency podcast ma. Ac o'n i just fel, di hwn just bim hwn yn mynd i fod fel. Ond ti'n bod be, mae yn rili wybodus, achos un o'r penodau diwetha, oedd o di mynd i fel Bitcoin Miami, fel gwyl masif. A fel sort of super efengls kind of Bitcoin event a cryptocurrency. Fel Serena Williams a stuff yna. Mae ddiddorol mynd ar YouTube, a mae, dwi'n meddwl na Vox Media neu rhywun... Mae nhw newid bod yna'n cyfro'r thing, ond mae gen nhw rei o blynyddoedd y blaen hefyd, a mae werth mynd nôl am fod yr un 2015 neu rhywbeth nes i wylio, ac oedd o'n really weird, oedd gen ti sweaty 20-somethings. Hacio'r iaith vibes? Hey, ni, di'r sweaty 20-somethings ond ac y peth oedd, ti'n spotio'r pobl sydd yna ac nhw ydy'r millionaires rwan. It's amazing. O ti'n bod, os fysa nhw'n gwerthu i actual holdings nhw i fewn i pres gwir. I'm in hands, boys. Chos hyn ydy'r peth, mae Musk efo tomor y bres ar bapur, ond diolch actually really gallu trosi hwnna fod yn actual bres. Mae'n swnio fel bod mae gen ti'r stablecoins ma, fatha, ti'n cwerid i gair nhw bod gyn nhw y pres gyn nhw. A trellian mae'r holl beth i adeiladu ar gelwydda. They sit on a throne of lies. The throne of lies. Oherwydd fod hwn i gyd di crasio, mae di tynnu bob un arall i lawr efo fod o. So mae'r holl farchnad wedi crasio mewn ffordd. Wedi colli, mae'r rei nhw wedi colli 50% o'i gwerth. Fel o'r byd tu allan, be sy'n mor ddiddorol ydy, o ti'n gwrando ar yn yr Bitcoin Miami yma, ac oedd yr newyddiadurus, oedd PJ Vote yn mynd rownd yn mynd, mae'r vibe yma mor weird, mae'n teimlo fel, ti'n bod Gornel i Reddit, mae'n gyd yn teimlo fel, mae'n kind of eitha culty a perig, ac oedd o'n dweud, oedd fynd rownd efo, a dyna di teimlo dwi wastad wedi cael efo crypto. Ac dyna efo'r hen coverage o hwn hefyd, oedd o'n effernol fel na, o'ch ti'n gweld y pobl ma'n amheus, mae gynnau chydig o cynioga am ymhocad, a am fod oedden nhw'n cael live auctions yna, lle fod person efo gefel, a falle dangos yr NFT fyny ar sgrin. Oedd yr adag pan math CryptoCurrencies dod allan. Dwi'n meddwl na 2018 oedd yr un yna. Flashback. Oedden nhw'n reid yr NFTs mae fyny ar sgrin ac o'na live bidding yn mynd ymlaen. Ac mae o'n shocking gweld y rei oedd mynd am 7,000 o bunna sydd rwan werth 700,000. Mae o'n bizar. Peth ydy, mae o'n farchnad sydd wedi cael ei creu ar y syniad bod nhw'n angen regulators, bod nhw ddim angen deddfa, bod nhw'n angen oversight. Bod libertarian extreme o fel, dyda ni'n angen llywodraeth i redeg hwn. Mae'n dweud, da ni'n cael neud fel fyno ni sy'n includio swindlo pobl. So, sut wyt ti'n gallu, mae'r rhaid i'n fod rhywbeth yna i gallu
i gallu sicrhau bod na rhywfaint o trust yn y system a sa bod gen ti regulator neu rhyw fath o awdurdod tu ôl i'r peth, dwi ti'n mynd i gallu sicrhau bod ti'n gallu cael dy bres yn ôl. Ond dim dyna di pwynt y blockchain ddo? Fel, dyna di'r cred fawr mae y blockchain sydd yn... Ond mae hynna yna i beth sydd yn y blockchain. Os ti siŵr yn trosi hwnna i'r byd go iawn, chos eto mae'r stwff o werth... Trust, mae gyd ar trust. Wel, mae gyd yn werth ar bapur, mae ar y blockchain. So, dyna lle mae'r gwerth i gyd. Wyt ti'n trio tynnu dy bres allan, fanna mae'r holl beth yn disgyn y darna, chos... Dyna beth, mae'n fascinating. O'r tu allan, mae o'n hollol fascinating. Cos, nath ni siarad cwpl o fisoedd yn ôl do amdan fideo Dan Olsen fel Line Goes Up. A dyna di'r vibe, dwi siarad am hwn o blaen ar y siow, fel y vibe ydi MLMs i ti yn bechgyn, basically. Yes, dwi'n gwybod, ti dy'r un o'n ni sydd wedi dablo yn efo, fel llew ti arni rwan. Efo fun money. Funny. Fun money fi, gael i weld. Dwi dal mewn profit, oherwydd, faint nes i reid i fewn, 100, beth ola. Dwi ar 360 quid dwan. A wyna o... Campins. Aki, be oedd y peak? Y peak oedd o... 700 yn y rest oedd o? Na, 1,500. Right. So mae'r masif o... Di mynd i fyny o gampint i fyny 1,500 a wan di dod lawr i 360. Wel, mae gen ti diamond hands fyna, Iest. Ie, just gadl yna a just gweld be ni ddigwydd de, mae'n bizar gweld faint mor volatile ydy'r holl system. Ti gallu talu am cabinet y gegin? Wel, fall 2 cabinet. Ti'n gallu talu am build go iawn i fel demolish o gegin chdi yn hytrach na just mynd yn mega blin ar ryw bore di sil yn mynd, dwi just mynd i smasho fe gyd lawr. Wel, mae hynna'n ddi, ond in for the long game, de. So beth yw'r plan? So hwn ydi fel financial... Ydy'r plan dos am plan. Dos yna just i fewn yna i cadw ddiddordeb fi yn y fo. Diddorol. A Bryn, di hwn roed ydi apelio i chdi? Na, mae o'n... Mae o'n just... World weary sigh gan Bryn. Na, mae just... Ti'n gweld lot o'r stwff sy'n mynd o gwmpas o, a ti'n teimlo fatha... Dwi'n cyfarfod pobl sy'n gweithio'n high frequency trading a bancio falle, a lot o'n nhw, dyn nhw'n pobl neis. Ti'n meddwl sa ti'n cael crypto, sa ti'n troi fewn i Crypto Caernarfon? Ti wedyn yn meddwl wedyn fatha, so ti'n meddwl ar y graddfa wedyn, mae'r crypto nutters ar ôl nhw wedyn, so ti'n mynd o'r pobl fatha Mr Jones sy'n rhedeg y branch lleol sydd yn really, a ti'n chi trustio fo fod y bres ti, trwad i'r fatha speculative investor trwad wedyn i'r crypto bros, a maen nhw fatha gomor mynd y waith ac y waith, a ti'n dwi'n isio gorfod neud i byd efo nhw. Ond yn yr ffilm Line Goes Up? Na ci it'll be all right on the night. It's a wonderful life. Lle mae o'n rhedeg banc a mae pawb yn dod i fewn yn gofyn am I pres. Wel, sgynna ni mae pres yna. A hynna di'r fatha'r beth sy'n mwy o lai di beth sy'n digwydd efo'r crystal crypto yn y funud, a di'r syniad dos na ddim bres yna i gallu trosglwyddo y gwerth yn ôl. Mae'r stori Do Kwon ma yn amazing, cos mae o'n hybris anhygoel gan y boi ma. Just y ffaith bod wedi bod fel does dim problems o gwbl hefo crypto. Mae crypto yn brilliant. Mae'n hollol saff. Wrth gwrs bod gennym ni'r arian. A wedyn, just whoop, ydi mynd. A just i flannu. A be... Hynny di'r peth mae'n y bobl di parcio pres yna. Mae'n y bobl fydden nhw di neud mwy, so mae'n bobl
y crypto pros sydd yn fatha mynd o gwmpas nes i mainio Ethereum a wan gyda'i supercar fath o beth sy'n dweud, fucking wankars yn ffaith nhw fynd ond mae gen ti wedyn y pobl bach wedyn sy'n di mynd fatha mae hwnnw swnio fatha syniad da a dim ond i roi pres i mewn a mae'n tre allan ti'n methu cael dy pres allan mae nhw di'r pobl sy'n cael fatha'r dynas drws nesaf sydd di seinio fyny ar gyfer body shop MLM a ti fatha nhw sydd wedi cael dal allan gyda peth Wel, basically mae'r dim just kind of mildly creepy kind of internet fascist vibes ydi o. Y ffaith bod mae Bitcoin mining rwan, mae bobl yn ail-agor fel pyllau glo a maen nhw'n ail-agor fel oil wells a gas llefydd just mwyn powrio cloddio. Mae o'n Bitcoin cloddio. bonkers. Mae'n mor wrong. Fucking... Ti'n bod fel... Ti'n gwybod Easter Island? Mae'n ddrwg yna. Mae na enw brodorol arno fo, a does gennau ddim yn fo. Guys, diolch Iestyn, Rapa Nui. Mae, boys, peek behind the pod curtain, maws fi di stopio gweithio rwan fyd, so lle mae hyd yn oed Mae'r fideo nôl. Tydych chi'n lwcus? Di hwnna ddim yn adio i quality'r podcast o na, dim yn bobl eraill. Viewers at home, enjoy fo. Ond, mae pawb fel, da ni ddim yn gwybod be ddigwyddodd i'r diwylliant yma. Ond mae'n ymddangos bod nhw wedi mynd yn obsessed hefo creu cerfluniau a pennau mawr nes bod nhw wedi stopio fel ffermio a bod nhw wedi stopio pysgota a wedyn o pawb just yn obsessed hefo cerfio pennau mawr enfawr ma a'r cyrff ffantastig ma a wedyn oedd pawb farw. A dwi fel... Mae'r blockchain! NFTs dyn nhw, yes. Maen nhw'n built for NFTs. Maen nhw'n gyd slightly gwahanol. Greiddiol. Maen nhw'n non-fungible a maen nhw'n tokens to the gods. Non-fungible tet, as in pen yn Ffrangeg. God, hwnna'n awful. Non-fungible tet. Di hwnna ddim yn dod fel title. Guys, dowch efo fi. Dwi'n sgwini hwnna. Pan fi'n siarad. Pan am meiddio. So, be da ni'n deud ydi, am crypto. Ni'n cadw llygad ar crypto achos mae probably yn mynd i achosi downfall o humanity fel da ni'n abod o. Ond, o yna ddim Facebook, da ni'n siarad am bob mis. Gwan, yes, be oedd ti, achos ti di bod yn ychwanegu mwy o bethau i'r newyddion wsos yma, mis yma. Beth oedd ti di droed cwpl o stories fewn fan hyn dwi'n gweld? Just na ni'n dweud un lein ar fod Sonos yn dod â assistant llais nhw i hunan allan based ar cwmni o Ffrainc nath nhw brynu o'r enw Snips ac oedd i gyd yn based ar privacy ac on-device so bob dim, so'n byd yn mynd allan o'r device i'r cwmwl ac yn ôl na'n byd. Mae gyd just, a mae hwn just ar gyfer gofyn am canuon a chwarae radio. So dim mwy o fel, heia, ordra nappies i fi. Ie. So... O'n i'n John Lewis drwy'r to blaen a o'n i'n trio lladd bach amser cyn mynd i gyfarfod ac o'n i'n edrych ar y perian yn neud espresso. A doedd y boi draw ata fi a deud i fi fatha, beth ti'n chwyd? Wel, just busnesu dwi'n mwyn y beth. A dyn, mae'n i'n siarad a ni'n mynd trwy'r gwahanol dyfeisiadau gyd a mae'n deud i fi, mae'r un yma, mae gen ti voice assistant arno fo a Spotify. A ti fatha, a ddau ni, mae fi'n edrych ar o dweud, be? Dydy, dwi'n gwybod. So, sy'n bod na Alexa ar yr coffee machine ma, a ti fatha, i be? So, mae crappy tinny speakers yn y fucking espresso machine sy'n gallu chwarae Spotify i fi? I be? I be? Mae'n amazing. Mi oedd Rhwydwaith Menywod Cymru, Wales' Premier Information Service, grŵp ar Facebook, miloedd ar filoedd o menywod a female identifying bobl yng Nghymru arno fo, a mi oedd y chat amdan Wi-Fi enabled fridges ar hwnna yn spectacular, cos oedd yna cwbl bobl, yeah, of course, a wedyn oedd yna lot o fel sub-chats yn y grŵps dwi yn efo, yn mynd,
y weatherfair, cos da ni gyd yn fel Joskins, sgripio gwylod y freezer am pineapples i roed yn pina coladas ni kind of bobl, ac oedden ni fel, pam bys ni eisiau hwnna ddo? Ac oedden ni fel, fel ti'n gallu cael y camera ti fewn iddo fo, so bod ti'n gallu ordro cofio'r ac oedden ni fel, sy'n neb yn cael di mewn like, shopping list? So, mae'r cwmni eitha enwog yn y byd cyber security a maen nhw'n mynd ac yn hacio'r dyfeisiadau mae'n eitha aml. Nhw di'r cwmni ddari darganfod bod yr chastity cages na. Un o'n particularly awesome titles ni. Sex toy drive by Haclediad. So oedden nhw di darganfod bod y lot o'r dyfeisiadau yma, fatha'r smart fridges, yr teciall oedd ar y Wi-Fi. Oh god. Pam. Oedd trellian i gyd efo cryptography gwan ac Wi-Fi a Wi-Fi libraries gwan ac oeddech chdi'n gallu hacio mewn i'r teciall wedi'n hacio mewn i'r gweddill o'r dyfeisiadau ar yr rwydwaith. Cool. Gret. Ond pam bod hein yn bodoli, pam bod pobl yn prynu nhw, maen nhw'n just yn od iawn. Wel, dwi'n credu, mae o, fel pob technoleg, fel pob peth da ni wedi cyfro o'r rhaglen yma, mae o yn darganfod kind of problems bach mewn bywyd sydd ddim nesaf yn problems fawr, ond os wyt ti'n gallu gwerthu solution iddo fo, mae bobl yn mynd i fod eisiau prynu fo, cos fel, dwi eisiau gwneud bywyd fi'n frictionless. Dwi'n eisiau rhoi fyny hefo checks notes, dim source coch, neu whatever, cos mae gyda'i Wi-Fi enabled cwpwrdd. Mae o'n innovation bias, dwi'n meddwl, di enw fo y syniad bod mae'n rhaid i bob un technoleg cael ei implementio heb unrhyw fath o drafodaeth neu fatha meddwl, chos mae'r technoleg wastad yn ei pethau'n well. A reality beth ni'n gweld ydy, actually dydy o ddim. O reit, rwy'n yn ei pethau well. Be di... y peth da ni ddim di deud ys dipyn golew fel gymaint o bobl yn pawb obsessed efo os dyn nhw'n gallu neud o. Nhw'n beth yn jecio. O still sy'n nhw'n neud o. Diolch, Jeff. We stand. Sôn am rhywbeth sydd dylech chi ddim neud. Nath chi weld Google I.O. in 18 minutes? Dwi di gweld y creepy guy yn trio gwerthu watch i fi. Mae hwnna'n... O'n i ddim yn impressed efo'r cyflwyniad watch. Cera ni drwy ddweud. Ac o hwnna just yn greis, hwnna prawn dy syl just yn Gaerdydd. Chi eisiau gwybod pep arall behind the pod ffenestri? Ti eisiau prynu watch? Bryn a fi weld yn gilydd yn y byd go iawn, oedd o'n amazing. O'n i Gaerdydd ar gyfer prodas ffrindiau mi ar y pen Pencoed Estates just sechyn i Gaerdydd anhygol o le os da chi eisiau neud unrhyw fath o da chi eisiau prodi get on it gwir yn eddol mae Haclediad live yna 2023 ti'n gwybod na? Oedd gret mae fel Bitcoin Miami mae Jamie a'r criw o fanna maen nhw'n gret o voice shout out i Jamie anyway Go on, yes. O'n i just yn adio fyny rhoi bach mwy o'r dream pop. All on track, yes, carry on track. On track. So maen nhw wedi cyhoeddi Pixel Watch, sydd mynd i take on the might of the Apple Watch, ond mae o'n gylch. Cool. So, innovative iawn. Looks nice. Sgwar. Ond dydy'r actual UI arno fo heb di gael ei feddwl mewn ffordd cilch. Os ti'n edrych yn fo, mae o fwy... mae o'n... Ti'n gorau sgrolio i gael bob dim i fewn yn y dan canol i weld bob dim yn iawn. So mae'n siarad iwsio edges. Mae Samsung, mae nhw, dwi edrych ar nhw, mae nhw i weld yn trio gweithio allan o sut fydden ni gael hwn mewn i cilch a gael ei weithio'n iawn. Ond mae hwn i weld fatha jyst i cymryd Wear OS neu rhywbeth maen nhw'n gael o fo a just, taflu o fewn yna rwan a o'n i weithio bach yna wedyn. So ydy'r cilch cyfan yn sgrin? Mae yna bezel o rhyw 3-4 mil. Otherwise, mae'r cilch i gyd. Right, so
So just heb di cymeryd mantais. So mae gen ti bars du y top a gwylod ac ar yr ochra. Neu just diolch. Neu reit rownd, dia. Am fod na OLED, dia, ti'n gallu torri OLED cylch perffaith. Ond diolch yn mynd reit i'r ymyl. Alright, oce. Alright. So, mae just yn teimlo tan bach fel half-assed Google, as opposed to llawn-assed. Fod nhw'n berchen ar Fitbit. So mae wedi prynu Fitbit yn dod yn ddiweddar? Dyn nhw heb di classifio hwn fatha Fitbit. Mae nhw'n marchnata fo as it comes with Fitbit. Ond mae o'n dal ma'n neud yr un pethau mae Fitbit sy'n neud dangos negeseuon chdi a bob dim anyway. Dwi'n meddwl dydy Fitbit ddim actually'n rhedeg Wear OS eto. Dyna di'r wahaniaeth mae'n rhedeg actual Fitbit OS. Ond ydyn nhw'n mynd i wneud y thing Google o fel just shelfio Fitbit anyway? Shelfon golygu bethau wahanol iawn. Wel, maen nhw di ffwcio nhw fan hyn, do, boys. Hei. So, dwi'n falch iawn bod ti'n checio fewn ar stwff Google, achos bod fi ti allan i'r Google infrastructure. Wel, heblaw amdan fel mae gen nhw dal loads o data fi. Yay! Dwi'n yn gwybod i myd amdani dyfeisiadau nhw. Mae'r Sixel wedi completely mynd heibio fi. Ar Sixel 6A, a ni just fel, mae hwnna just swnio fel, ti'n meddwl pan ti'n neud flat, right? A ti'n byw mewn flat, ti'n byw mewn tŷ, a wedyn mae rhywun wedi torri fe fyny 2 flat, a mae gen ti fel 6A a 6B. So mae'n just neud o swnio fel bod o hanner mor dda. Cos mae'n A lowercase, so enw'r ffôn ma di'r Google Pixel 6A, ond A lowercase, so dwi fel, diolch yn mynd i werthu llawer i fi. Yn y flat gwylod. A pam, 6A, pam just gael nhw fod 6 neu just mynd am 7? O, mae hynna di cael ei gymryd, do. Yes. Be wan? Y Pro line ydy'r full number, a yr un sy'n dod hanner blwyddyn wedyn ydy'r 6A. So fatha S ar yr iPhone. Na, oedd yr S yn golygu the next Special, version. Awesome, spectacular, splendigedig. Mae rwan fatha gen ti iPhone Pro a mae gen ti iPhone, does? Right, okay. So dyna di hwn. Mae gen nhw Pixel 6 a Pixel 6A. A 6A ydy'r Pro. Ydy'r bungalow yn y gwylad, ie. O na, so ddim y Pro. Yeah, ddim y Pro. Y 6 di'r Pro. 6A ydy fel, A for Anapple. Na, da ni'n supportio. Mae Anapple yn awesomeness. Mae'n sôn am bobl fy ma. Mae terminoleg ti'n defnyddio yn really bwysig, yes. Fi jyst yn mynd i fita sheet o... Dwi'n mynd i fita sheet o gwymon a gadael i ti feddwl am pwysigrwydd terminoleg. Ti'n meddwl dwi'n just yn edrych draw fanna, mae'na gin na fanna, dwi'n teimlo fatha... I just know the gin. Ond anyway... Gwrandawyr yn abal, ni'n lyfio chi. 6A. 6A ydi o'n de. Hwna di o. A pirate edition. Ond ia, mae'r Google AR glasses di hwnnw. Sydd... Hwna'n awesome, Iestyn. Hwna fel segway gorau ti di wneud mewn 10 mlynedd. Google... Dwi'n falch bod Bryn yn cymryd notes. So nath nhw ddangos y spectols mae'n gweithio. Dyn nhw'n edrych fatha Google Glass oedden nhw'n galw fo blaen. RIP Google Glass. A'r glass holes. Yeah, so mae hwn yn edrych mwy fatha'r Ray-Bans Facebook thingamy bob. Ond... Oedd y fideos y bobl yn defnyddio fo, a una hwnna oeddech chi wedi gyrru draw i fi. Oedd y fideos y bobl yn defnyddio fo'n fucking adorable. Dyn nhw ddim yn defnyddio nhw go iawn, ddo. Mae hynna'n mock-up. Actio oedd hwnna, de. Really. Google sits on a throne of lies. Dwi'n yn coelio na actual reality oedd hwnna. Oedd fel bobl yn siarad efo mangees nhw oedd yn siarad Chinese a stuff. Hwnna di sio. Ie. Hwnna di'r syniad, ond... Allan o hwnna i gyd, y peth nes i ffeindio fwyaf shocking fod oedd y fam heb di dysgu siarad Saesneg ac fod y ferch heb di boddran dysgu siarad Mandarin. Ie. A gan i fatha, beth sydd wedi mynd yn wrong yn y teulu yma? Dwi eisiau rhaglen Netflix ar hwnna. Mae genna i uncles sydd yn byw 2 filltir i ffwr
o ffin Cymru, a oh god, na, dwi'n di ddeud stuff teuluol, dydw i? Ie. Gwell bi. Na, mae gen i A aelodau... maen nhw'n gret. Mae gen i aelodau'r Nhw'n cwrs teulu. gora, maen nhw'n ffantastig. Neu dwi'n nabod bobl sydd ddim wedi cael yr hyder i pasio Cymraeg lawr i plant nhw bys, ti'n feddwl, oce, ond oedden nhw'n mynd i ysgol Gymraeg. Mae nhw'n gallu siarad Saesneg, a mae'r plentyn yn gallu siarad Saesneg. So mae'r mam probably yn gallu siarad Saesneg yn doedd, oedd hi just... Oh, I don't know, ti'n ei. Oedd o'n mor weird. Mae'r Nines thing oedd o. Back to the Pirates. Ie, mae'n dangos yn yr... Squash gin yma, not great. Putting it out there, guys. Mae yna rhyw fath o psychosomatic properties yn y squash gin yma. Mae'n mynd yn well efo Prosecco, obviously. Obviously. Psychosomatic, ie. Mae'n mynd fi'n ôl i'r gan... O, beth dwi'n lyfio Big pressure. Ddim hwnna. Let's take the game on, test you. Ti'n gwybod pa gan doth i mhenni ar ôl gwylio'r ffilm Di Ddim na? Hold on. Na. Bewitched. C'est la vie. What do you like? Nawr te. I unrhyw un oedd wedi gwachod ar yr exclusive YouTube feed, yn penod ni amdan A Winter's Tale. Fi'n credu mae gennych chi lot i edrych ymlaen i yn y section nesaf, lle mi oedd acen, Wyddelig, Russell Crowe yn ti'n mo, eitha beth sy'n ni'n deud arbenigol. Mae'n Christopher Walken yn... War crime. Just... War crime. Fi'n mynd i fod yn really quick, cos dwi'n really eisiau neud o fewn i hwn. A mae hwn yn rhywbeth very Netflix adjacent, okay, guys? Yep. Erthygl yn Vanity Fair. Dwi'n di gorffan Google eto? Sorry, yes. Dwi'n gyda fi thing dwi eisiau pigo ar gynta. Doth i pigo ar y thing. Gael pigo ar un peth arall. Please pigo. A nath ddim hyd yn oed esbonio be oedd yr AR glasses ma'n neud. Oedd yn dangos y siarad, oedd yn neud live translation yn y gweithio. Subtitles yn despectals, basically. O pwy bynnag sy'n siarad o flaen chdi. Game changer. Swn e'n gret i bobl sydd cael problem efo clues, oedd gallu gweld live subtitles yn anhygol. Mae'r syniad bod yn gallu gwneud live translation hefyd yn wych, ond... Da ni'n byw yn Star Trek, ond problem eto efo'r Google I.O. yma ydy fod dos am release date. Sorry, da ni eisiau gwylio Sioned efo gwymon just allan ei cheg. Okay. So, mae di mynd o fel intro, fel eitha straight. Oh god, mae hwn yn rhy straight. O fewn, be dani, hanner awr. 3/4 awr. 3/4, sorry pawb. Mae gennau gwymon yn stuck i gwyneb fi, so... Sorry, yes. A da ni'n dyn oedd yn mynd i fwyn i'r ffilm eto. Wow. Really dod off y wagon. Carry on, Iestyn. You can drown a fish in this. What's the sky for? Sorry, carry on. Pryd mae'r spectacles yn mynd i ddod allan, os maen nhw'n mynd i ddod allan. Dyn nhw ddim nachdyn nhw, guys. Peth arall nath nhw, oedd yn hollol bizar, oedd nath nhw dweud, mae gynna ni tablet sy'n dod allan, gynna ni'r Pixel tablet, a mae hwnnw'n dod allan yn 2023. A fo? A dwi'n beth ydy'r pwynt cyhoeddi fo? Pam? Bobl eisiau rhywbeth i fod yn excited amdan. Cos dyn nhw'n excited amdan y watch di ddim ma. Bydd y spec allan o det erbyn iddyn nhw actually ryddhau o. Mi'n nhw'n ryddhau o fori fysa hynny yn un peth, ond ti'n fatha dweud, alright. Na'n mynd on am yr holl stwff arall nath y goheiddi oedd yn copio bob dim off iOS, oherwydd mae iOS yn copio off Android. Mae pawb yn copio off i gilydd. A maen nhw gyd yn mynd i fod yn yr un peth yn diwedd, ond... so ymlaen i Vanity Fair a ni. Sorry pawb, bod fi jyst yn dragio ni lawr fan hyn i Vanity Fair. Erthygl rili dda gan Joy Press yn dan. Netflix, da ni siarad mis diwetha am dan pres Netflix yn mynd fyny. DM-iwch fi am logins yn Clwrhyds, fel dwi wedi sôn o blaen. Ond... A peidiwch a deud i Uncle Reds.
gyda llaw. Yeah. Uncle Rhyd's good uncle. He's good uncle. The streamer's financial woes have inspired schadenfreude from its competitors and even some of its own showrunners. Here's where the ill will comes from and what insiders say the streamers must do next. So gyda ni lot o quotes gyda nhw, chwarae teg, bach investigative journalism, gan bobl sydd yn showrunners ar stwff Netflix. So basically, maen nhw'n sôn amdan sut oedd y pres anhygoel mae gen Netflix. So roughly 5 mlynedd yn ôl, oedden nhw just yn ariannu popeth, oedden nhw just yn mynd straight on like films, creative control of the thing mawr yn de. A joke mawr efo Netflix ar y pryd oedd fatha, we're here to pitch a show. Great, here's $1 million. Cool. Oh, right. Ond, mae'r... Sglein wedi dod off y marblis fan hyn. Dwi'n mynd siŵr beth y metaphor yna. Dewch efo fi. Netflix lavishness has got itself in trouble. It's lost 200,000 subscribers and expected to lose 2 million more in the coming quarter, which led to a stock market debacle costing the company about 54 billion in market cap overnight. So, mwy o fel ridiculous numbers. Mae'n teimlo fel cryptoness. Wel, y peth ydi, mae USP Netflix oedd y ffaith bod o'n gallu cael y platform i roed y cynnwys ma allan. Ie, a ddim rheolau traddodiadol. Ie, a wedyn oedd gynt i... So mae Disney One wedi dod efo platform i hynna'n, a maen nhw wedi cymeryd y pres gyda nhw o Marvel, Star Wars a balli i gallu prynu fyny Fox sydd efo andros o catalog anferthol ac yn ytrach na bod nhw'n rhoid yr catalog ma ar Netflix, maen nhw'n dweud, screw you, we'll put it on platform yn hynna'n. A dyma gyd ti CBS a Paramount yn neud yr un peth. So Paramount yn dechrau fy ma'n fi anni. Ydy'n union. Mis nesaf, dwi'n meddwl. Yeah, because mae'r showrunners mae gyd yn excited i fod on Netflix yn dweud. So one Netflix showrunner whom I'll call Showrunner X remembers the streamers early pitch being a golden dream. We'll leave you alone and we'll order your show straight to series. You don't have to go through the bullshit of the pilot process, take a gazillion network notes, we'll give you a show a lot of support, we'll give it time and space to find its audience, and we'll give you almost total creative freedom. Wan te, i unrhyw un sydd wedi bod trwy scams yn dweud, ysdi o'n swnio too good to be true? Hei, gesiwch be? Too good to be true. Showrunner X continues, actually, Netflix says, basically, we are going to start cancelling stuff pretty expeditiously. We actually are going to give you a gazillion notes based on our data. We actually are going to appeal to the lowest common denominator audience, but we're also not going to pay you as much as Netflix television. So, mae'r kind of rhaglen yma, dwi fel, wel, be oeddech chi'n disgwyl i ddechrau fo? Teli ydi teli, a da ni'n gwybod mae teli'n dodgy AF. Ti'n ma? Dwi wedi cael digon o shows fi wedi cael eu comisiynu ar S4C i wybod hynna. Y show na ddyn ni'n neud amdan Uncle Paolo, y comedy show na ddyn ni just, ni ydy'r rheswm. A paid ag anghofio'r failed Haclediad TV show pilot ddyn ni ffilmio. R.I.P. Haclediad. So basically, beth sy'n greit ydi notes based on our data, achos wedyn wyt ti'n rhedeg fewn i'r union sefyllfa YouTube, lle mae pob peth yn mynd mor exactly'r un peth, achos mae YouTubers yn gwybod yn union be mae'r algorithm yn pigo allan i rannu bobl. Gymaint o fucking reaction to videos. Yeah. Day in the life of stuff mae gyd. So people joke about it, but Netflix is run by algorithm. A ti fel, ti'n ma be, ti'n gwybod o, so maen nhw'n deud fel, maen nhw'n mynd off yr gwybodaeth o faint o bobl sydd wedi gwachod y 2 funud cynta. A wedyn, maen nhw just fel, os 2 funud cynta rhaglen ti'n cael sylw bobl, it's fine. Ti'n meddwl, well, yeah. Ond os di bobl just yn switcho off ar ôl o fewn y 2, os di hyn y percentage yn switcho off o fewn y 2 funud cynta, di sioi ti ddim yn mynd i gael... does na ddim, mae'r creative control businessman ond eto, dyna di teli, dyna di YouTube, dyna di social media, dyna di fel chasio cynulleidfa o fewn margins mor denne. Wel, so nath o symud y bar lawr i gallu denu y talent creadigol cael y sioia yma a i ryw radda
bita cinio o pobl ddyn nhw angen establishio'r perthnasau efo i gael y cynnwys. So, wan, mae Fox yn deud, wel, mae Disney wan yn deud, be, hang on, ydych chi greu'r rhaglenni ma sydd yn cystadlu efo ni? Oh, well, fuck you. No, ni just roed yr cynnwys ma'r platform yn hynna'n. Mae Paramount yn deud, hang on, be, ydych chi'n trio neud cyfres sci-fi efo pobl ar llong gofod? Na, fuck you, da ni di neud Star Trek newydd. Dyngwch chi'n rhoi Star Trek ar Netflix i mwy. So, mae nhw wan yn gorau edrych ar y sefyllfa lle mae'r llai o bres i wario, mae'r pobl onto the scam, so mae nhw'n dydyn nhw'n... Ond maen nhw jyst i ffigur allan, maen nhw'n gallu prynu K-dramas yn dydyn nhw. Ti jyst prynu be bynnag gallu di o Korea, neith hwnna jyst cael marchnad ti fyny straight away. Un peth dwi'n gweld fan hyn, cyn i ni symud ymlaen, ydy mae Netflix yn trio creu cyfres neu ffilm, dwi'n siŵr, dwi'n cael cyfres ydy o The Three Body Problem, sef officially y llyfr sci-fi mwyaf fucking mind-bending dwi erioed wedi darllen. A we're talking in a fel, dwi ddim yn gwybod beth dwi newydd darllen kind of vibe. O'n i'n goffa cael sit down bach ar ôl bob pennod, cos o'n i ddim actually yn sure fel os oedd pen fi arno'n straight. So dwi'n really edrych ymlaen i weld sut maen nhw'n mynd i gael hwnna ar... Achos mae hwnna'n basically Chinese sci-fi. Prediction... Neith o ddim cadw ar fans yn hapus. Fi'n gwybod am fans, ond o'n i just fel, ma nuts. Fi na lot o bobl yn cwyno ar Reddit bod o, nath o really newid be oedd yr cymeriad yma neud yn y thing, mae di hollol amharu ar sy'n mae pethau mae'n gweithio. Mae nhw wedi neud o wrong. Dydy'r cymeriad yna ddim hynna dal, mynd o fod yn fach ac yn flewog. Mae'n still castio Cumberbatch yn efo. Ie, castio Cumberbatch. Mae basically, so beth sy'n diddorol di, like, mae'r CEO Ted Sarandos yn deud, we have to have an Adam project under Bridgerton every month, and to make sure that's the expectation of the service constantly. A ti just fel, ydy nhw just ydi spredio i hynna'n bach yn denna? Well, so mae stwff, Hometown Hero Ryan Reynolds, dyna mae o'n gallu neud... Pride of Wrexham. Pride of Wrexham, mae o'n gallu neud y stwff mae'n reitha predictable, mae nhw'n gwybod oedd yr fformula gallu creu. Rhyw fath ar The Rock yn rhywbeth, ti'n gwybod y fformula mae'n mynd i fod yno fo. He's a guy. So ti'n gwybod bod o'n mynd i weithio allan yn y ffordd na. So ti'n gallu, mwyn rhywbeth reliable, mae'r algorithm yn dweud, neith hwnna neud yn iawn. Chi'n gwybod un o'r ffilms mwyaf nodweddiadol maen nhw wedi gwneud y flwyddyn yma? Mae di really hitio calonau bobl. Mae di really... Red Notice? Ti'n ma, oedd hwnna. Mae hon hyd yn oed mwy. Dwi'n teimlo bod hon hyd yn oed mwy o emotional hit na Red Notice. Checks notes. Wild Mountain Thyme. That's a Netflix film. That's a Netflix film. Netflix nath neud o? Netflix nath neud o? Na. Oedd na lot o logos yn y dechrau. O'n i'n dechrau yn dros oedd y ffilm yn mynd i To be fair, oedd yna lot o... Ond ar Netflix wel yn ei hon. So guys, os nad ys gennych chi fwy o newyddion, dwi'n credu bod eisiau ni fynd o bobl draw yna. Dwi'n mynd i fod rhan sôn am Europe a'i fucking NFC chip rigmarole efo'r iPhone. Maen nhw just mynd rhy bell. Bobl ddim yn chwarae'n deg, Apple y great. Mark cwestiwn? Everyone's being shit. Apple and overusing their power and their NFC chips. Okay, guys, os da chi eisiau gwybod hwnna, DM-iwch Iestyn. Fydd o'n nodiadau, gewch chi ddarllen am, mae'n fucking ridiculous. So na fucking ridiculous. Dewch efo ni rwan i wylio Wild Mountain Time. Why Mountain Time? To be sure. What's she doing out there, Rosemary? Sa'n neb yn Iwerddon y grant, fydd o'n iawn. Sorry. I'll have some time. Mor sori Iwerddon, mae hwn yn mynd i fo'n boenus. Welcome to Ireland. Once upon a time, there were two farms. The Muldoon farm, where Rosemary lived, and right down the road was my farm.
where my son Anthony asked his lonely question of the stars. Why did you make me so? Rosemary Muldoon besotted with love. There's these green fields, and there's us. Whatever that is, it holds me here. When he says those things. It's not normal. I don't care. You take after John Kelly, and that man was mad as the full moon. Drowned himself. He fell in. He had a rock tied to his neck. Rosemary, we're known to each other quite a while now. Would you marry me? Are you going to leave the farm to Anthony? I don't see a clear path. From where to where? From me to you. My cousin is coming. What do you think? It's the finest car I've ever seen. You'd offer the farm to an American. Waiting for that one? What are you waiting for? Me, I don't wait. I do like that. You should come to New York sometime. Anthony will never marry. If it comes to that, I'll freeze my eggs. You should freeze your whole body if you're waiting for that one. Will you call us equal? Have you ever had a dream since you were a child and you couldn't let it go? So you put this gate between us? Has your dream made you happy or miserable? You kissed him! It was he that kissed me! That's what's got him worked up! I don't understand you people. Why do you make everything so hard? You just seem to accept these crazy things. I don't like a fight. Well, who does? Half of Ireland, just not me. If my true love, he were gone, I would surely find another. Anthony, time is running out. What is love? Is it a quest? What are you doing? A madness? How many days do we have while the sun shines? It's not shining. I believe that it is. Will you go? Yes, he go. And we'll all go together. And the wild mountain thyme. Yeah, okay, sorry pawb. Okay. Be di enw hwnna'r Ted sy'n dod ar te allan? Mrs. Doyle. Mrs. Doyle, Doyle, ie. Wante. A go on. Hollol honest bod y ffilm ma, da ni'n credu yn rhyw fath o declaration of war yn erbyn cenedl Iwerddon. Y cwestiwn sgyn y fi, just, hwn ydi, mae'r ffilm yma o dan y categori romantic comedy. Right. A dwi ddim yn dall Dwi'n credu, technically, achos mae yna bobl sydd ddim yn getio together, a wedyn maen nhw'n getio together, mae hwnna technically yn rhoi do yn y categori. Mae yna 3 person yn marw yn y ffilm yma. O'n nhw'n really hen, Bryn? Mae nhw'n... Okay. So, croeso i Wild Mountain Time. Wante, oedden ni bach yn stuck, be oedden ni'n mynd i gael mis yma. Chos ar ôl House of Gucci, oedden ni'n mynd gallu ffindio ddim byd quite mor dramatic a insane. Ond, nes i weithio'n really galed, a dod i fyny hefo, be am ni watched Wild Mountain Time? Ie, nath acenion ffiaidd mewn ffilm, a hwn dod i fyny. So, dwi'n mynd gwybod os ydi Iest wedi rhoi'r clip, ond Ni fyddai. Mae acen Christopher Walken yn hwn yn neud i Jared fucking Leto edrych yn fucking nuanced. Shit, yeah. So, mis diwetha, mi oedd gennym ni acenion Eidaleg kind of criminal. Rwan mae gennym ni Gwyddelig criminal. It's me, Tony. A beth sydd yn chwalu meddwl ni di? Welcome to Ireland. Diolch fatha bod am actorion Gwyddelig. Right. Os gyda nhw ddim nag So ddim actorion yn Iwerddon, achos mae'n pawb di gadael. So neb i siaras na. Just fatha... So, the headstrong farmer, Rosemary Muldoon, Emily Blunt, has her heart set on winning her neighbour Anthony Riley's love. The problem is Anthony, played by Jamie Dornan, seems to have inherited the family curse and remains oblivious to his beautiful admirer. Stung by his father Tony
Christopher Walken's plans to sell... Yes, get it. Plans to sell the family farm to his American nephew, John Hamm. Anthony is jolted into pursuing his dreams in this comedic, moving, and wildly romantic tale. So dyna ydy... comedic, plot synopsis. Right. So mae'r ffilm yn cychwyn hefo Christopher Walken and Christopher Walken did, this is Ireland. Okay. Gwni just... Lle di reenactio eich watching experience chi I fi? Just achos dwi wedi wneud notes ar gyfer y plot. So fi'n mynd I fynd trwy, achos dwi'n gwybod bod y gen I lleidfa'n really enjoyo pan da ni'n mynd trwy'r plot I gyd. Gwni just dweud, gys fatha, ar just sanity fi. Okay. Gwni please peidio wneud impressions Christopher Walken. Na. Come on, dwi wedi bod yn practisio. Dwi wedi bod yn practisio ers echnos. Na, rhaid nhw gyd I mewn yn diwedd. Okay. This is Ireland. If an Irishman dies in the middle of a story, you know he's coming back. Yeah. Mae yna dwi wedi cyfyn o 6 production, mae yna 6 production logo ar gychwyn y ffilm. Wan te, dwi wastad yn teimlo bod hwnna'n arwydd really dda ar gyfer ffilm Di Ddim. Achos dwi fel, good, mae hwn yn mynd I fod yn llanast. Mae'r 6 cwmni exec gwahanol wedi bod yn mynd. So, o gyda ni dywedydd pan o'n i'n consultants bod oedd directors a managing directors I gyd bob tro angen teimlo fel bod nhw wedi adio value i'r engagement. So ma nhw'n rhoi comments I mewn a wedyn yn charge 1,000 o bunnau i'r account. Brilliant. So Fi'n eitha hyderus bod pob un o'r cwmnïau, pob un o'r 6 studio ma wedi adio actor ddim yn Wyddelig i'r ffilm yma. A ma nhw, a haid I ddweud, mae'n dangos bod nhw wedi adio lot o value i'r ffilm. So, da ni'n cychwyn efo'r drone shots. Gawn ni just the bit of trivia. Ti'n mynd trwy'r IMDb trivia? Mae'na trivia fyma fod the Irish press expressed shock and disappointment in the horrible Irish accents in this film prior to its release. Really? No. Really? No. This film is an adaptation of the play Outside Mullingar by John Patrick Shanley, which sounds Irish, which ran on Broadway in 2014. Now, John Patrick Shanley was born on October the 3rd, 1950 in the Bronx, New York City. A ni di mynd trwy exactly ni'n trwy'n ti fel, o gwyddel di hwn, siwr. So nes I checio fyny mynd, oh no. Lle mae cyn deidia fo yn dod o'na, a hwn ydi syniad fo o Iwerddon. Dyna exactly, mae fel Italian-American food. Ti'n mynd fe? Mi un peth na I ddeud, un peth positif amdano y ffilm ma, Iestyn, bacio fi fyny hwnna, mae'r typography ar y poster yn neis. Oh, yndi. Dwi'n licio hwnna. Mae pob bynnag nath o poster yn lovely. Damning with faint praise. So, da ni'n cychwyn hefo drone shots o... Dwi'n eitha hyderus y drone shots o fel yr Irish Tourist... Actually, na, dwi'n mor bryd ar Irish Tourist Agency. Oedd hwnna wedi crancio fyny'r saturation. Not nesaf ydi, ffuck, mae yna gred gwyrdd ar y diawl ar hwn. Be sydd wedi digwydd ma? Mae'r Instagram filters I gyd ar maximum gyda nhw. Mae'r maximum shamrock. Rhwng Wilfa oedd nhw wedi ffilmio hwnna, dwi'n meddwl. Ie, bob dim just yn fatha oedd o'n just yn glowio, oedd o'n day glow trwy'r whole thing, oedd o'n anhygoel. This is Ireland, wrth gwrs. So wedyn mae gen ni voice-over gan Christopher Walken. Mae'n dweud, welcome to Ireland. I'm Terry Riley and I'm dead. So, what a start. In media res, dead guy. Dwy fferm, both alike in dignity. Drws nesaf i'w gilydd. Basically ripio off cychwyn o Romeo and Juliet. Ond ddim actually yn da. I mean, he's no Baz Luhrmann, guys. Oh my god, mae'n leis a Baz Luhrmann. Romeo and Juliet, lle maen nhw'n ffrio dros pyn bach, dros rhyw arna dir nath nhw werthu un tro. Achos bod nhw'n goffa agor gatiau. Ond dyn nhw'n really ffrio amdano fo, mae'n just yn fatha thing. So, mae un o'r ffermwyr, mae gen fo ferch o'r enw Rosemary, a'r ffermwyr arall ydi Tony Riley, the most ffermwr person.
Sef Christopher Walken. Be dwi'n licio di, mae Christopher Walken di yn neud ac yn Wyddelig yn swnio fatha bod o'n rhyw extra o EastEnders. Dwi'n cedi, mae o by way of the East End. So, a wedyn, mae yna plant bach yn byw na, so mae yna Rosemary Muldoon, a mae dad Rosemary, Chris Muldoon, yn licio seithi brain. You know, o hwnna, authentic farmor action. Dwi'n teimlo, mae taid teulu ni, licio seithi. Stuff random, mostly llwnogod, ond ti'n mo, couple o brain weithiau, sy'n sraid. Wedyn, mae gen ni'r mab arall o'r enw Anthony, a mae Anthony yn kid bach, ond mae o'n really licio Fiona, a da ni'n agor yr Anthony efo'i drwy'n mewn blodyn. This'll come back later, sticiwch efo ni. A mae o'n deud rhywbeth o Fiona, a mae Fiona'n chwerthin arno fo, a wedyn jump cut i Rosemary'n cael row, achos mae hi di waldio Fiona am bod yn gas with Anthony. Anyway, so, mae wedyn, mae Rosemary neidio ar ben ceffil, a mae'n instantly troi fewn i Emily Blunt. Hang on, ti di skipio dros tabad pwysig. Oh shit, the record player. So, mae Rosemary fel, mae'n drist iawn fel, what's the point of women, daddy? Yeah, what's the point? What's the point of going on? I'm only just a woman, daddy. Like, well, there's a world full of women out there. So, mae daddy fel, mae y ffarmwr glana ti rioed wedi gweld. Mae o fewn yn y tŷ yn ei welis instantly o'n i fel, wel, di'r rhain rioed wedi bod ar ffocin ffarm. Mae'r welis na'n aros allan yn y porch. Yr diawl o... Sharp welis oedd gyda fo dde. Seriously, reit. Oedd o boi'n lan, oedd o'n disgrybio, oedd o'n fel plump a glan. Oedd o boi'n well hydrated. Na, mae ffarmwrs yn dehydrated, stinky, chwslyd, ironically dehydrated a chwslyd ar yr un pryd, a dydy'r welis ddim yn cael ei gwisgo tu fewn yn y gegin. Ond mae'n oce, achos mae hwn yn special farmwr. Mae gan fo dan set record player bach, a mae gen fo vinyl o Tchaikovsky's Swan Lake. Yeah. A mae'n rhoi do arno. Bryn, talk to us. So, mae o'n disgrifio ei ferch o fel The White Swan. A mae hi fel, yes, daddy. O Swan Lake. So, nes i feddwl, hang on, mae hwn yn swnio really stupid o rhywbeth i gymharu i. So, mae fi'n mynd yn ôl a just darllen eto y stori'n Swan Lake. A'r stori ydy... Dwi'n gweld yr un Natalie Portman. Right, so... Black Swan di hwnna, hi yn goth. Yn Swan Lake, mae'r mab yn fatha prince sydd o'r enw Siegfried. Mae o yn fatha rebellious wild child type thing am di setlo lawr. Mae o i fet yn mynd i ffwr i huntio bachu efo'i crossbows. Dwi'n lyfio hyn, cos dwi rioed wedi gwybod bod na plot i Swan Lake. Oes. Ma' nhw'n ffidio lot o alarch yn hedfan a maen nhw'n mynd ar iola nhw. Mae'r elch yn glanio wrth ymwyl llyn, a wedyn maen nhw'n traws newid i fod yn merched. A maen nhw'n troi allan bod na dewin drwg wedi roed curse ar y merched ma i troi mewn i elyrch. A mae'r llyn, mae'n oed yn gallu newid nôl i fod yn merched wrth ymwyl llyn ma sydd yn llawn o dagra y mam. Crypto Bros, sorry. Yeah. Mam yr hogan sy'n cael ei troi mewn i alarch. Mae nhw'n confrontio'r dewin ma, a mae nhw'n troi allan. Mae hi ond yn gallu troi nôl i fod yn berson os mae rhywun sydd yn rioed wedi caru neb o'r blaen yn caru hi. So, mae hi'n troi nôl fod i fod yn alarch yn diwedd y noson, a mae hi'n hedfan yn ôl. So, smash cut nes ymlaen, mae'r dewin yn troi i ferch i hun i edrych fel yr ddynas, yr merch o'r kids. So, hi di'r Black Swan. Ooh. Mae o'n twyllio Siegfried i disgyn mewn cariad efo hi, a mae hynna'n trapio wedyn yr White Swan fel swan am byth. A mae hi'n glanio trefyn i merch lladd i hyn a marw chys di'm isio bod yn swan i mwy. A mae Siegfried yn
racked efo guilt, be mod i'n neud, hefyd y lladdu hyn, chos diolch eisiau byw heb hi. So, hwn... Romeo and Juliet. Cool. So, mae'r tad yn deud i fercho ydy y swan gwyn, sydd y lladdu hyn mwyn i beidio bod yn fucking swan. Dwi'n meddwl, oedd o di drysu Swan Lake efo'r Ugly Duckling story. 100%. Chris Muldoon, Avian Murderer, ddim yn greit efo stories. Ond o'n just athan, hang on, So, smash, wedyn, mae Hogan bach yn neud ar gefn ceffil, a wedyn mae'n troi fer I Emily Blunt. That's right. Irish asterisk superstar, Emily Blunt. Chos eto, does a ddim... Does dim actorion Wyddelig dim o gwbl. Oedd eisiau cymryd y rhan. Good point. I bet you di bod nhw wedi gofyn I Saoirse Ronan ac oedd hi fel, fuck right. So, Dwi'n just yn dychmygu Aisling B fel yn y rôl, so wedi bod yn hiler. So hwnna wedi bod yn comedy wedyn. So, angladd Chris Muldoon pawb. Mae Jamie notes fi fan hyn ydi, god, mae hyd yn oed Jamie Dornan yn swnio'n dodgy yn hwn, a mae o'n actually Wyddelig. Hwna ni di bod, oedd nhw wedi neud acen o'n waith. Achos Gogledd Iwerddon mae o'n dod, Gogledd Iwerddon, ie. So mae wedi acen o'n waith I neud I acen Christopher Walken swnio'n well by comparison. Mae fel pan oedd pawb yn Wonder Woman yn goffod wneud acen random Israeli, achos dyna exactly sut oedd Gal Gadot yn siarad. Okay, got it. So, maen nhw gyd yn hangio rownd y tŷ, maen nhw wedi gwahodd mam Rosemary yn ôl i'r tŷ I gael paned ar ôl yr angladd, a maen nhw gyd yn goffod agor y gati yma, cos mae yna land dispute rhwng y ddwy fferm. A maen nhw yn yr angladd, a maen nhw cael chat yn y tŷ, ond mae Rosemary... Dyn ni'n di cwrdd ar Rosemary hyd yn hyn. Yes. So, mae Rosemary allan yn cael smoke. So, maen nhw'n cael rhyw chat. A mae o fod yn funny banter. Ond mae o, Crethaf o wac. So, dyma ti ar adeg lle goffes I switcho I steitlai arno. Cos o'n I ddim actually gwybod be oedd Christopher Walken yn trio deud. So, oedd I steitlai yn lot o help. Achos o'n I di deall rhywfaint o'r quote jokes. Ond mae Rosemary tu allan yn smocio a mae Anthony, sef Jamie Dornan, yn mynd allan ati hi. Ac mae reveal hi potentially y belly laugh mwyaf dwi wedi cael. Oedd hi... Mae hi mewn... So mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Yndi. Fel petai. Fel mae'r Rhigwm yn deud. A mae'n gwisgo clogin extra fel fucking designer, right? Yeah. Mae'r gyd o dillad yn hwn yn fel, dyn nhw ddim yn dod o Charlie's Drenewydd, I'll tell you that. Yeah. So, mae'n gwisgo'r clogin extra ma, a mae'n pis yn bwrw, mae'n fel, what are you doing out here in the rain, Rosemary? A mae'n troi rownd, a mae mewn close-up shot, dim yn lib y gwbl. Yeah. Mae'n gwallt I berffaith. Sych, perffaith. Mae'n Blunt yn edrych yn berffaith. Efo pib, yn edrych y mwyaf person sy'n rioed wedi smocio pib, ddim yn gwybod beth mae'n neud efo pib. Mae'n just yn troi rownd yn mynd, smoking. A mae'n just fucking ridiculous. Mae fel possessor rwy'n ydi troi fucking Marilyn Monroe rownd a mynd, I'm smoking. Be ni wydro di fatha, oedden nhw di neud fatha rhyw joke takes efo fatha pipe, efo cigar, efo cigarettes. Mustache, beth nhw. Yeah, Marx Brothers kind of look. Brothers kind of thing. A wedyn, oedd nhw'n dweud, ori, rwn i'r cigarettes, chos hwnna dyn mwy synhwyrol I mewn. A wedyn, na, mae Dewyd yn dweud, I smoke a pipe now, do you? Yeah. I heard you're a racist now, father. So, mae hi'n smoke, it was my dad's pipe. So wedyn, maen nhw'n siarad amdan bod y tarw ma'n peswch. A mae fod yn swnio'n super gwybodus am y tarw ma. A fel rwy'n sydd wedi gweithio yn y Royal Welsh check notes 15 mlynedd, oedd y tarw na'n ffain. Oedd hi'n ffain. Oedd pob beth yn ffain. Oedd nhw just yn cael chat. Oedd nhw fod yn cael rhyw fath o shitty flirty chat. Ac oedd pob beth mor lan. Oedd y tarw'n lan. Oedd y gwellt yn lan. Oedd Jamie Dornan. Oedd nhw newydd o'r angladd. So to be fair, bys nhw'n eitha glan. Ond o'n I just fel, okay, mae hwn yn mynd I offer gweithio'n galed iawn I gael fi nôl fewn i'r realms of suspension of disbelief bod Emily Blunt yn ffermwr. So wedyn, mae mam
Emily Blunt yn cael chats hefo am dyfodol y ffarm. A mae'n troi allan bod ddim yn mynd i ddim yn mynd i pasio'r ffarm ymlaen i Anthony, cos mae'n meddwl bod Anthony yn... Orbod fath ei fam. Ia, ac oedd ei fam o yn y teulu Kellys, ac oedd yn deud oedd y teulu Kellys tam y bach o chwink arnyn nhw. Ac o'n i fel, wel, di hwnna ddim y ffordd i siarad amdani iechyd meddwl, ond Iwerddon, just gnewch Iwerddon edrych yn waith eto, mae'n ffain. So, banter fferm gwael ydy notes fi fan hyn. So, cwestiwn i chi. Mae gen nhw llusern yn y ffarm hefyd, a.k.a. oil lamp, ac nes i notes fi'n deud 2020 neu 1920 di hwn, cos mae gen nhw oil lamps yn y ffarm yma. So, syniad ydy, mae Rosemary wedi cael fatha, mae wedi bod yn fixated ar Anthony ers pan oedd nhw'n blend. O'n i'n teimlo, o'ch chi'n gweld unrhyw fath o chemistry rhwng y so neb rioed wedi cael sex yn y ffilm ma? Na. So neb wedi ffwcio yn y ffilm ma? A beth sydd syni fi fwy na hynny di, mae'n teimlo fatha yn y close-up, ac oedd y shots yna gyd yn cael ei ar diwrnodiau gwahanol, lle oedd y llall ddim yna. Dwi'n deall, mae Jamie Dornan yn gyfi jyst edrych o fyny, hot iawn. Yn gyffredinol. Yn anffodus yn hwn, oedd o ddim hyd yn oed yn edrych o ffarmwr hot. Oedd o'n goffod actio... Fi'n kind of deall, ydy'r cymeriad i fod yn fel piss take o fel ffarmwr syml hot. Ond... Ie, chys mae'na sort of... Mae'na stereotype fatha yr Irish farmhand sy'n fath poetic spirit iddo fo. Wel, dyna lle nath Colin Farrell gychwyn. Yn Ballykiss Angel, boy farm hot oedd Colin Farrell. I mean, nes i gofio Star Trek Voyager, lle o gyda nhw fatha rhyw holodeck Irish village ma oedd nhw'n mynd i. A na Janeway mewn a newid un o'r cymeriadau i fod yn fatha, give him a classics Irish education and delete the wife fath o beth. A ti fatha, a mae just fatha, mae bob un stereotype ti'n mynd amdan fatha. So, hoff... Ydych chi wedi gweld Far From the Madding Crowd? Na, ddo. Dwi wedi clywed amdano fo, dwi'n teimlo fod dylen ni wybod amdano fo. Mae hwnna'n nofel... Carey Mulligan. Mae hwnna'n nofel glasurol. Basically, mae hi yn Lady of the Manor sydd wedi colli i gŵr, so hi sy'n rhedag, mae pawb yn meddwl fod hi ddim yn mynd i allu rhedag y tir, a pethig. So, mae genna hi, mae'na boi'n dod sef, fo sy'n mynd i rhedag y ffarm type of thing, a mae'na chemistry rhwng nhw. Fedrith hi ddim disgyn amdano fo, herwydd mae o just yn basic farm hand, a mae hi'n Lady of the Manor. Ac so mae'r hot iawn. Tanwydd na trwy'r ffilm i gyd, o fatha... Dydy hwnna, o i fi, doedd hwnna yn teimlo fatha oedd o'n bodoli. Doedd hwnna ddim yn y ffilm yma. Spark sexy. Does dim sex yn y ffilm yma. A mae hwnna'n siom am rom-com. Chos mae'n lot o fatha shots da lle mae rhywun fo'i gilydd, a mae rhywun fatha close-ups. Chos mae'r ceffil Rosemary diang, a mae hi chwilio amdano fo trwy nos. Mae o mor grif a penstiff ac... A wedyn mae'n cwrdd ag iddyn, mae o mewn corygl wante. Wante Bryn. Allan, mae ddarn pan mae'n sefyll allan yn y glaw a mae hwnna'n notes fi hefyd, yes. Please continue. Os ga i ddarllen allan mewn certain ffordd i chi. Please, go on. And where do we go when we die, Ted? The sky! No, Dougal, the ground. What's the sky for, Ted? It's for now. The sky's for now, Dougal. Dyna, heblaw amdan Ted a Dougal, wrandawyr anwyl, dyna di'r sgript. What's the sky for? Genuinely, mae hyn yn llunella... What is the sky for? Mae hyn yn llunella go iawn yn y ffilm ma. So, un peth na i ddeud, just cyn i ni gyrraedd y pishin briliant efo'r cwrwgl, ydy, mae gen nhw cyd-defed sydd efo llygyd insane, sydd yn, mi na i ddeud, o fy mhrofiad ffarmio, hollol genuine. Mae gan rhan fwyaf o
cwn defed fel llygau glas weird, yr rhai fel y bryd yna, ag good marks for authenticity. Dim byd arall yn authentic. So, ymlaen â ni, mae'r ceffil ddim yn... the horse got out. So, mae hi'n goffa mynd ar eolo, a mae hi'n ffindio Anthony ar y cwrwgl, rwan ta. Os dwi'n deud yr enw Geraint Pillock i chi, be chi'n mynd i ddeud? Unrhyw un arall? Na. Okay. Ti a rwan dylen ni chwarae, na i ofyn i Iestyn, fynd ar YouTube a cael sketch Geraint Pillock o Barry Welsh arno. A mae o'n spectacular. It's a challenge for me, and it's a challenge for the coracle. A dyna'r unig beth yn ni'n gallu meddwl am trwy'r holl ddarn yma. Oedd o'n Geraint Pillock from start to finish, ag oedd o'n precious iawn. A mae o'n disgu mewn i'r dŵr, a mae hi mae o'n dod i'r llan. Mewn ffordd, supposedly Barry meat... Welsh! Ti'n cofio Barry Welsh! O'n bob tro drach ymlaen. Oedd o Eurotrash Cymraeg. Mae'n dod i'r llan, a mae hi di bod yn chwilio am y ceffil ma trwy nos. A rhywsyd, yr unig baw a fatha worse for wear ydy hi. Mae gen i bach o fatha... Mae gen i artful smudges. Mae'n edrych fel bod hi di bod yn neud contouring hefo bronzer. Yeah. A mae o'n deud, you look like you've been out all night. Ac o'n i fel, no, you look like Emily Blunt. Yeah. A wedyn, maen nhw'n cerdded efo'i gilydd, a mae o'n fatha rhyw pseudo-poetic kind of bullshit. There's a voice I hear out here in the fields that tells me, go. Yeah. A wedyn, mae o'n cerdded i ffwr, a dim yn treu fatha one-shot efo Emily Blunt. A mae hi just fatha'n siarad i'r ceffil ac yn dweud, when he talks like that. A fatha, be? Does na byd ar dy wyneb di? Mae basically, ti di gweld, pwy sy'n cofio Wayne's World? Pan Wayne a Garth yn mynd i'r music shop, a maen nhw'n edrych ar y Fender Stratocaster gwyn, a maen nhw'n mynd, one day, Garth, it will be mine. Oh yes, it will be mine. A wedyn, mae hi literally mynd, I mean to have him. A ti fel, ti ma'n fancy efo? Na, dos. There's nothing else around here. Dos a llythrenol ddim... Dos a llythrenol so byd. Ond mae gen nhw, granda, mae gen nhw pub lleol sydd efo ddigon o bobl i fynd i pub, so maen nhw'n gallu gwneud open mic night gachu. Lle mae pawb yn canu rini'n ffocin gan. Maen nhw'n neud y one-shot. Eto mae o'n fatha... So the one-shot na efo Emily Blunt yn efo, eto teimlo fatha... Ond hi a'r camera crew oedd yna ar y diwrnod yn ffilmio hwnna. Mae hwn yn 2020, a mae yna deimlad wedi ffilmio yn 2020, kind of vibe iddo fo, fel, da ni ddim really'n gallu cael lot o bobl yn y shots ma. So da ni di pasio Geraint Pillock, a da ni di pasio, I must have him, God help me, I must have him. A wedyn, ar yr is-deitlau, mae wastad fel soft music continues. A wedyn mae yna fel pensive music, a dramatic, tense music continues. Mae yna foment lle mae Rosemary ydi ffigro allan bod ddim yn mynd i rhoid yr fferm i Anthony, so mae fel, you can't do that, that's terrible. So mae'n gyd agor y cae y gatio yma sy'n rhwng i tir nhw i gyd yn mynd, I'll kill you, Tony Riley. So ni just fel, okay, I suppose. A wedyn, mae nhw'n dod nôl i'r tŷ, a mae Tony Riley yn gwylio rhagfen ddoglen am wenyn. Watch out, guys. Deith hwnna nôl i stingio chi. So wedyn, maen nhw'n mynd i'r pub, a maen nhw'n cael, mae'n open mic night yn y pub. Beth sy'n ni'n galw'n noson lawen. Ac wrth gwrs, gan bod hwn yn ffilm, mae hwn yn debyg iawn i, dwi'n gwybod os da chi'n cofio pam nathon ni wylio Father Christmas is here. Father Christmas is coming, Father Christmas arrives. Yeah, Father Christmas returns. Father Christmas horny John Cleese. Sorry, mae'r squash ma'n dod nôl fyny. Yn hwnna, maen nhw i gyd hefyd yn bondio mewn open mic night yn y pub. So mae Blunt yn canu'r gan oedd graig Christopher Walken wedi bod yn canu trwy'r amser. Mae fel rwy'n yn mynd fewn a just canu yma o hyd ar fel rotation. Mae'n fel, ni'n gwybod ni'n mynd i gael reaction o hwn. Let's go! So mae hi'n
ond mae hi'n canu fo mewn acen ddim rili'n Wyddelig, mae'n canu fo fel popstar, dim yn canu fo mewn ffordd werin. Eisteddfod marciau nil point gen y fi hon. Llais hyfryd, ond dydy'r angarniad ar y stymiau, di just dim na. So maen nhw'n canu, a mae hi fel, Tony Riley, mae'n rhaid ti'n rand ar fi'n canu, bys y dy wraig di'n troi yn ei bed, so ti ddim yn rhoi dy ffarm i dy fab, which dwi'n planio prodi, thus cael dy ffarm di. Marriage of convenience ydy o da, i gael y tir i gyd efo'i gilydd. So bod ceffil hi yn gallu just mynd lle bynnag, mae'n fucking isio. So... A mae'r ci efo'r wonky eye just yn gallu gwatcha bob dim. Love it. So, dyn, sy'n nesaf, gesiwch be, mae yna Americanwyr wedi cyrraedd. Mae John Hamm yn troi fyny. Mae John Hamm, wan te, mi nas i licio'r gifs oedd yn cyrraedd ni pan byddwch chi'ch dau di ffigur allan, surprise John Hamm. Mae John Hamm yn y trailers, mae John Hamm yn pob peth heblaw amdano posters, ond di John Hamm ddim ond yn y fam roughly tua quarter awr max. Ac yn y chwarter awr na, mae'na mwy o chemistry rhwng John Hamm ac Emily Blunt yn y chwarter awr na sy'n yn holl ffilm. Oedd o fatha bod Emily Blunt di gwchio'n rhechan bob tro di mynd yn agos at Anthony. So what? Oedd o fatha, god. Oedd hi'n trio dal rechyn, achos oedd hi'n trio fatha, so yndi, wel mae yna fwy o sexual chemistry rhwng fucking Anthony a'r cwrgl ar hyn o bryd. So, parti penblwydd Tony Riley. So mae parti penblwydd o yn 75 a mae John Hamm yn troi fyny mewn Rolls Royce achos mae o'n ianc Americanaidd. Dwi'n cymryd bod mae yna rhyw tad wedi cyrraedd hefyd. So mae brawd yng nghyfraith dwi'n cymryd tawr cyfarwyddwr ydi o. Y brawd Chris Falk. Ddim yn gymeriad o gwbl yn hwn. Mae John Hamm yn dod ac fel da ni'n deud instantly flirtio a loads gwell amdan yr whole thing ma. So dwi'n cymryd bod ni fod yn teimlo dros be di enw fo Tony. Dwi'n mynd teimlo dros neb. Dwi'n mynd licio neb yn ffilm ma, fod yn onest. Ddech chi. Ddim hyd yn oed y cyd-efyd efo llygyd nuts. So, mae mam Rosemary yn marw. Cos mae pawb yn hen a mae pawb yn marw fan hyn. Farms pawb. Mam Rosemary wedi marw. So mae pob beth yn drist iawn. Mae pob beth yn drist. Mae nhw yn yr ysbyty. Supposedly, mae nhw'n helpu gyda'n ysbyty. Mae'n cyn depressing iawn. A wedyn, mae Christopher Walken, mae o'n mynd i fynd yn hen hefyd. Mae o'n fod ar oxygen. Ond ti'n bod be mae o eisiau mwy na oxygen? Mae eisiau pib. Ac dwi'n meddwl yn y golygfa yna nath i acen o just rhoi gorau i'r acen. Do, achos oedd o'n edrych yn rough as Drian. Oedd o'n edrych fel mae fod yn edrych fel boi sy'n marw. To be fair. Ac oedd o, chwarae teg. Oedd o fatha Jeremy Irons yn House of Gucci. Please, dwi'n gobeithio bod pawb arall i gwachod hwnna. Mae'n just fatha zombie Jeremy Irons. Oedd hwn ydych chi. Oedd o just i roi gorau i'r acen. Oedd o just fatha, guys, I can't do it. Oedd o just yn... Ydy, y dying monologue, swnio fel bod o'n dod o New York, medda fi fan hyn yn notes fi. Mae'n a lot o, I love you, son. A wedyn, Jamie Don's mynd, my daddy. Mae'n crynfachau, sad music, please. So... Mae pawb yn... Mae yna ffarmio. Pawb yn anadwy elen yn ffarmio. So, dyma ti roughly... Ac o'n i fel, good. Gorau bod fel hanner awr ar ôl i'r ddau mae fy'n at ei gilydd. Ac o'n ffys i checio beth... Mae yna awr arall ar ôl. Mae awr arall. O'n i'n cadw dysgu... Mae rhaid fod yna rhywbeth really fucking gyffroes mynd i ddigwydd os mae'n... But no. Mae... God, dwi'n trio dal fyny efo'r stori ma, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yna. Hilarious ballet montage. Mae'r hogan di mynd i New York City am 2 ddiwrnod. Na. Am diwrnod. A mae'r theatr digwydd bod yn chwarae Swan Lake ar y diwrnod yna. Perffaith. Achos mae eisiau mynd i weld at John Hamm, achos John Hamm wedi gwahodd chi. A peth arall hefyd ydy... Y theatr yna ydy'r theatr, os dwi'n iawn, lle gafodd yr play greiddiol i perfformio. A play multi-award winning outside Mulligatoon neu beth bynnag o fel. Lle gafodd, wel, clyfar de.
So, mae'r hilarious ballet montage lle mae hi'n watched y ballet ac yn crio. Wel, ar ôl i Bryn deud y stori thyn ni, rwan dwi'n deall pam. Mae hi fel, God, Dad, pam bys ti'n galw fi'n White Swan? Mae hwnna'n ridiculous. Mae'n fatha... Mae hi gweld fatha rhyw hi fel plentyn yn dawnsio efo dawnsio'r ar yr... A mae'n just yn fatha... mae'n cael flashbacks. Wel, hi... O'n i'n confused am eiliad fyna, fatha, dwi'n cofio'r rhywun bach ma'n y sioe. Ydy, oes plentyn, it's one like. Cursed child. So, mae hi'n mynd adre, achos dim ond ydi heirio boi i edrych ar ôl y ffarm am 2 ddiwrnod, sydd, to be fair, realistic iawn amdan ffermiwrs. Ti'n cael 2 ddiwrnod i fynd off i roi Welsh, a ti'n goffi bod syth nôl arni, cos mae'n costio pres os ti'n cael bobl eraill wneud o. A wedyn mae John Hamm yn ffoniant, ni'n deud bod o'n dod draw i Iwerddon. Mae o'n mynd ar ôl reit swsyd, sori, yna snog. Nath o snog. Wante, dyma di lle dwi'n teimlo bod na neb di ffwcio o gwbl yn y ffilm ma o blaen. Achos mae John Hamm yn rhoi snog i Emily Blunt, a mae hi just fel... Oh my god, what happened? What was that? Ar y wyren, ar y holl ffordd adre, mae'n mynd... Ti'n fatha ti'n cofio'r episod o Father Ted kick Bishop Brennan up the arse a mae Bishop Brennan fatha a wedyn mae cwrdd y Pope a wedyn he did kick me up the arse just fatha union fila so basically yr ffilm ma ydy'r episode kick Bishop Brennan hwnna dio so mae tia adeg yma, dwi di wneud cilch bod pawb just yn deud Jesus lot. Jesus, So dwi just nes I ddechrau cymryd fel tali o roughly faint o weithiau ddyn nhw'n deud Jesus, hefo to bach ar yr e. A wedyn nes I stopio ar ôl 15, chos oedd o just too much wedyn. So, wedyn, mae Rosemary yn trio ffigur allan rhaid. Dwi'n mynd I trio cael Anthony I caru fi a fod eisiau prodi fi. So, yn ganol storm, mae o'n dod draw achos oedd y ceffil di dianc metaphorically. Dyn ni'n gobeithio fydd na geffil yn digwydd. Na, does dim byd hot yn digwydd, pidwch y poeni. Ti'n gorau cwestiynu ansawdd sgwennu'r boi erbyn y pwynt yma, dweud? Dwi'n gwybod sut ti'n dod i'r conclusion yna. Oedd efo'r lein stupid fatha lle yn dweud, feelings are useless. I hate a man with feelings. A wedyn mae o'n dweud, a man with feelings should be put down. The kinds of dreams kids have make grown-ups miserable. Mae hyn yn llunilla o'r thing. Mae'n un pwynt lle mae... A mae hyn yn Pinterest graphics, Bryn. A mae Dyla ni ddefnyddio hyn ar inspiration yn pob. Rhywbeth while the sun is shining. Mae dawn yn y day the sun isn't shining. I believe that it is. A wedyn, you all right then. A mae'n fatha, mae'n teimlo fatha bod wedi cymryd, mae'n wedi cael lot o linella. Mae wedi sgwennu gan Irish American AI. Mae'n fowlan, a mae'n just toman o linella dialog yn efo. A mae'n wedi pigo llinell allan. What is the sky for, Bryn? Fuck's sake. So, ymlaen â ni. So, maen nhw'n siarad am good 20 munud o screen time, right? Lle maen nhw'n y gegin ma, gegin lyflu, yn yr Airbnb T-Ferm ma. A mae hwn yn intercut efo John Hamm ar y wyren yn fflyrtio. Yn llwyddiannus iawn, hefo rhywun sydd John Hamm, dio! O'n i'n gweld o'n fflyrtio gwbl, o'n i'n just yn meddwl bod o'n cael conversation, ond o'n i'n meddwl fatha... Ond yn amlwg, maen nhw isio hein ddau fynd efo'i gilydd. John Hamm just yn anadlu am yw'r fflwr, mae'n dyna sy'n disgyn mewn cariad efo fo. John Hamm, dio. Dwi ddim hyd yn oed yn ffansi efo gymaint o hynna. Na. Swn i'n snog. He was on the ham job. Swn i hefyd. John Hamm, Iestyn, oedd hwnna ddim hyd yn oed yn ffynnu, ond oedd o'n ffynnu. Anyway, so maen nhw yn y gegin am 20 minutes yn deud fucking nonsensical bowlan lines. A wedyn, I want a man! Have you thought about me naked? Ac o'n I just fel, come on. Bydd y lein nath I ddeud cyn hynna? Have you thought about me with
less clothes than the clothes I'm wearing. Stupid fela. A mae o just... Neb di... Oh, we've been sat here for 20 minutes. Have we had sex? Oh, right, okay. Should we fuck now? Yeah. Oh, I heard you're all about fucking now, father. Sorry. Sorry. Oh, dim mor sorry. Mae'n dawel. A peth ydi... Go on, have a sandwich. Peth ydi, mae beth da ni'n neud ar y rifin yma yn llai offensif, dwi'n meddwl, na beth dwi'n neud yn y ffilm yma. Dwi'n mor sori'n Gwyddewyr Wyddelig ni. I mean, mi nathon ni... A chi droi fewn i Mrs Doyle yn y sîn yma. Go on. Mae Emily Blunt yn Saesnas hefyd, dyna beth sy'n offensif. A beth sy'n cael fi ydi, ti rhyw radda pan maen nhw'n dechrau siarad amdan pethau fatha. A eto, cofio hwn, mae hwn yn rom-com. Oedd Bryn yn offended bod nhw wedi classify hwn fel rom-com. Ond maen nhw wedyn yn yr 20 munud dwytha yn siarad amdan suicide, depression. Na, da ni'n di cyrraedd hwnna ta. So, mae hi'n deud, beth sy'n bod, Anthony? What is your big secret? O'n i'n meddwl oedd o'n mynd i ddweud oedd gyda fo'n penis a dyna oedd wedi cael damwain pan oedd o'n blentyn efo ceffil neu'r donki neu rhywbeth ac oedd o'n mynd i ddweud I don't have a penis, Ted. I'm like a Ken doll down there. O'n i'n really meddwl dyna oedd o'n mynd i ddigwydd dyna be oedd pan oedd o... Dwi wedi, y reswm dwi'n gwybod am y ffilm yma ydy bod Flophouse wedi gwneud o. Dwi ddim yn credu bod How Did This Get Made wedi gwneud o. Un rhywun sy'n gwrando ar hwn. Basically, da chi'n gweld Steph yn dod fyny ar y Flophouse a wedyn o fewn cwbl o fisoedd dwi fel, be am ni wneud o'r siow ni? Mae'n mae'n Gymraeg, John, mae'n copio, mae'n ffain. So, what is my secret? So, da ni wedi clywed lot bod teulu Kelly, sef teulu mam Anthony, yn cael problemau iechyd meddwl, ac oedd un o'n nhw yn meddwl bod o'n bysgodyn, neu rhywbeth. Ond, so, my secret is, I believe that I am a honeybee. So wedyn, mae na pause, lle nes i just mynd, oh god. Chos maen nhw wedi bod yn siarad am stuff fel, wyt ti'n teimlo weithio bod ti ddim eisiau bod yma? Yndw, weithio dwi'n teimlo mor isel. A maen nhw gyd, oedden nhw'n siarad am iselder fel bod o yn just fel rhoi fyny smocio, neu bod o'n rhywbeth fel na. Oedden nhw just fel, I'm depressed as hell. Ac si just fel, falle bod hwn yn ffordd wledig i siarad amdano fo. Na i roi benefits of the doubt iddyn nhw hwnna. Ond, pan mae'r boi actively yn dod allan yn mynd, I believe I'm a honeybee. Wante, o'n i fel, ydy hwn yn metafor? Ydy o'n, falle bod o'n bai? Falle bod o'n fel... Oes yna rhywbeth arall? Ac oedd o just fel, na. Oedd wedi gofyn os oedd o'n game barod, doedd? Oedd hi wedi gofyn os oedd o'n hoiw. Ac oedd o fel, na. Mae'n llythrenol yn credu bod o'n Wenin and Vale. Sydd i fi eitha hot. A dyna oedd o'n siarad efo ar y cwrygl, ie? Ie. Yr holl gwenyn eraill. O ie, so oedd o'n siarad efo rwy'n ar y cwrygl. Ac oedd hi fel, you were talking to someone. Fel, I was not. Mae hi hefyd i sôn am y ffaith bod mae gen hi shotgun i thadi wedi loadio yn y cwpwr yn barod i hi gallu seithi hun hefyd. A mae fatha just... Wante, admittedly, mae iselder ac hunanladdiad yn digwydd yn y byd amaethyddol, achos mae gen ti access i stwff lethal. Achos mae'n rhan y dyfywoliaeth ydy lladd pethau, a magu pethau, a mae just, ond, Bryn, mae na neud o mewn ffordd. A mae hwn i fewn ffilm sy'n fod yn rom-com. Right. Ffordd mae hwn yn gorffan. So, mae nhw'n neidio fewn i'r Land Rover mwyn mynd i'r maes awyr i nôl John Hamm. A mae'n cos mae John Hamm flirtio hefo lyflu ddynas mod i cwrdd ar y plane. Ond, mae Emily Blunt just yn cael shouty sgwrs hefo Jamie Dornan yn y Land Rover ac wedyn intentionally yn ramio i Land Rover hi mewn i goeden. So, nes i feddwl amdan hyn... Far more wise, bysa hwn ddim yn digwydd. Cos mae di ffigur allan, heb o Land Rover na, ti'n meddwl ffocol ar ffarm. Na. So, hyn o'n i di meddwl So, gorffan di... Beth di am ddim disgrifio fel stori'r ffilm? Na, so stori'r ffilm?
Mae'n mae Land Rover crash, mae nhw'n mynd at ochr y dŵr lle oedden nhw wedi bod yn y cwrygl, mae hi digwydd bod cychwyn bwrw glaw, so mae nhw'n cael quote-unquote sexy snog a wet proposal yn y glaw, asterisk ddim yn sexy o gwbl, I'm just a bumblebee standing in the rain. In front of a woman asking her to love me. Gwenyn ddim yn gallu neud ffuck all yn y glaw, just by the way. A wedyn, mae fe... side note, nid yn unig ydw i'n dod o ffarm, mae dad fi hefyd yn cadw gwenyn. So dwi'n gwybod y stuff ma, guys. Mae nhw wedyn, mae'n mynd, look, I can see that there's sunshine on the hill over there. Let's go over there. Miraculously, di hi ddim yn bwrw glaw. It's just far away. A mae'r saturation... is very smart. A mae'r saturation... Mae saturation di boostio 100%. So... A wedyn, snog, end. Hyn di theori fi. O, maen nhw'n canu'n yr talent show. Maen nhw'n cael fucking deiawd yn... Well, let's hear so, hyn di theori fi, so, walking off into the sunset, o hana. Walking off into the... Mae'r ddau nhw... Be ti actually yn gwrffan y ffilm ydy mae John Hamm yn cyrraedd, gweld y Land Rover di crasio ac yn darganfod y ffaith bod nhw di boddi gilydd yn yr afon. A hwnna di actually sy'n nad y ffilm orffan. I love it. A sa hwnna di wneud lot mwy o sens na beth y gwyddoedd. Hwnna di bod yn very Martha Jack O'Shanko kind of Carol Lewis i kind of vibe ar hwnna. Ffarmio tywyll. A mae hwnna'n... So hwnna di wneud mwy o sens thematically. Ond sut mae'r ffilm actually'n gorffen ydi? Maen nhw'n mynd i'r open mic night a mae pawb sydd wedi marw yn ôl yn y pub yn ffain. Ond hefyd mae John Hamm yna ar ddynes wnaeth o gwrdd ar yr airplane. Mae pawb yn y pub yn cael sing-song. It's about to the audience. A mae hwnna'n hallucination gyn nhw tra bod nhw'n boddi. Yeah, there we go. Okay. So hwnna di bod thematically di bod yn diwadd mwy priodol ar gyfer y ffilm. Da ni di bod yn siarad am Death of the Rom-Com dipyn yn dod. So dwi'n gwestiwn rhywbeth da ni di specifically trafod ar hwn, ond dwi di bod yn siarad ar. Fel rwy'n sydd wedi gwachod Bridgerton Season 2. Ie, dwi'n gwneud rom-coms yn y ffordd oedden ni'n neud. Mae Bridgerton Season 2 yn 100% a rom-com film that mae fel a Batman, like it's not the one we deserve, but it's the one we need right now. Mae Wild Mountain... Oh, yes, Errol. Something else. Mae'n brilliant. Mae o'n... Brilliant? Mae yna bits yn hwn... Ffilm Di Ddim wise, mae yna bits yn hwn sydd wedi syrpasio hyd yn oed cats i fi. What are you doing out in the rain, Rosemary? Smoking. A just y ffordd mae hi'n dal. Yr ffordd... Fel bod hi'n roed wedi gweld... Mae hi'n troi fatha bod hi... Mae hi wedi cael coes bren ar y sîn yna. Mae hi'n troi fatha bod hi ar rhyw turntable. Fatha bod nhw'n troi hi rownd. Mae'r Lacey Susan am rwy'n mynd. Mae'r Lacey Susan bod nhw'n troi hi rownd. A mae'n just yn dal o fatha. Bod nhw'n just i roi dim i hi am dweud, hold that. A mae'n fatha... Smoking. Mae'r mwg yn dod allan o. O'n i gant a siwr. O'n i gant a siwr am fatha munud bod oedd y bowl yna ddim di cael ei goleuo. Oedd i just gofyn i deud i ddalo. Na lot o smocking efo. A mi rhai fi ddeud yn a couple of scenes lle Emily Blunt yn actually neud good convincing screen smoking. O'n i'n impressed iawn. O peth ydi, oedd yr ti'n teimlo oedd y bowl y dal yr peipa na fatha joke oedd o fod fatha just dyna di'r whole point o'r ffilm mae popi does na ddim line yna lle dwi'n mynd dwi di deall tone y ffilm yma mae hi yn joke mae o yn joke ond eto pan ti'n siarad am actually hunanladdiad ymysg ffermwyr ti fa di hwn ddim yn joke mae hwn oh god na, does am chemistry i weld yna rhwng hi a Dornan sydd yn siomedig achos mae'r ddau yn nhw yn stereotypes andros o ffiaidd trwy'r thing i gyd mae acen Christopher Walken yn just yn anfyddeuol mae hwnna yn I mean, ti'n cymryd actor sydd yn
mwyaf enwog, a mae'n ffaith, y ffordd mae'n delio fo sgript ydy, mae'n cael y sgript. Mae'n ddinesig. Mae'n tynnu'r punctuation i gyd allan, a mae'n rhoi dy fewn lle mae'n teimlo ddylun nhw fod. A mae hyn yn wir, mae hwn di proses Christopher Walken. Mae'n cymryd y sgript, tynnu'r punctuation allan, ac adio fe fewn yn lle mae'n teimlo ddylun fo fynd. Y lle mae o'n teimlo ddylun fod. A mae wedyn yn gofyn i'r person yna wneud acen ar ben hynna yn just pam. Allai ddim. Mae Emily Blunt bach yn wobbly weithio fyd. Allai ddim. Emily Blunt... Sut nath nhw gael nhw i wneud y ffilm ma dwi'n da? Seriously, fel actor, sut wyt ti'n mynd, dwi'n mynd i actio, Emily Blunt er enghraifft, dwi'n mynd i actio yn erbyn Gwyddel, sydd yn Wyddelig. Dwi'n mynd i offod wneud comedy Irish accent drwy hwn i gyd. Mae fel... Ydych chi wedi gwachio Dream Horse? Dwi fod wedi gwachio Dream Horse. Da ni wedi gweld hwnna fatha'r ffilm? Do, ddim dyna. Magic Horse, dwi'n wedi gweld. Dream Horse ydy... Oh, God. Ffilm... Oh, my God. Mae hi'n actor ers America. Right. Dwi'n meddwl nath nhw ddeud i Emily Blunt na oedd hwn yn rom-com. Dream Horse, right. Mae'n ffilm Gymreig lle mae... so Eiros Lynn di cyfarwyddo fo, ffilm Gymreig, Tony Collette. Right. Loads actor yn Cymraeg yn efo, Damien Lewis yn efo. Mae'r boi oedd yn neud mae'r boi oedd yn mynd yn Hot Fuzz yn mynd, does he have a license for that? Does he have a license for that gun? I said he had a license for that one. Na, just fi, Mae Sian Phillips yn efo. So mae'n ffilm Cymraeg, a dylwn ni wybod cos mae fy mrawd yn efo fel extra. Who knew? Ond mae hwnna yn Tony Collette a Damien Lewis yn neud acenion Cymraeg. A mae'n rhan yn y fi fel, dylwn ni watched hwnna fel companion piece i hwn, i weld sut mae... Ond dwi'n teimlo rhyw radd nath nhw'n esbonio i'r actorion bod oedd hwn fod yn ffilm comedy. Ac oedd Emily Blunt wedyn yn fel, mae hwn yn fatha'n tragic, Oscar Beatty type stuff. Dyna beth nhw eisiau fo fod. Ond oedd o tonally just yn mess, chys oedd gen ti'r munudau bach yna lle oedd nhw fatha smoking, a ti fatha, oedd o just fatha'n just be, a wedyn... Mae fod yn fel charmingly eclectic Gwyddelig, ond mae just yn dod allan fel, da chi'n meddwl bod y bobl ma'n fucking dope, da chi? Mae o'n gas fel yna. Chys mae John Hamm fatha commentary track yn ystod y ffilm yn mynd fatha... Why do these Irish people do? What's wrong with you people, fatha beth? Fatha, mae'n dweud fatha... Oh, wow. You're all a bunch of fatha, like, romantic kind of nonsense type thing. So mae na fel, dwi newydd check i fyny ar Google, mae na rwan Google Audience Reviews. Bernadette Murphy, 5 stars. John Patrick Shanley's Wild Mountain Time is highly entertaining and engaging. Visuals are exquisite. Blunt, Dornan, Walken, Malloy and Ham cameo did a great job. This is a romantic comedy! For anyone raised in an Irish household by Irish folk, the quips and sentiments are perfect. I laughed out loud at several points. Quite honestly, I was glad to get away from the headlines and the dominant COVID catastrophe that haunts us these days. I love this movie, and we'll watch it again. A dwi fel, ti'n meddwl beth, mae'r ffilm yma i Irish Americans. Irish Americans mae o. Chos hwnna di'r syniad gyda nhw o be mae fel... Irish Americans ydi o. Achos mae hi'n cwyno, mae hi'n mynd ymlaen wedyn i cwyno amdan y reviews. A wonderful romantic comedy, which is truly Irish, with Emily Blunt as the beautiful Irish Rosemary, who you can't help falling for, and Jamie Dornan's magnificent portrayal of Anthony, a lovely fella who you could cheerfully choke and shake the devil out of. At one stage, I thought he and the donkey made the perfect couple. Da ni heb siarad amdano ffaith bod o'n ymarferu marriage proposals i'r asyn. A dyna sy'n mae stories mynd rhaid. Stories mynd rhaid. Mae hwnna'n eitha realistic. Lot un yn digwydd y mach. So, fel rwy'n sydd wedi tyfu fyny yn ganol nyn lle, hefo neb i... Basically, goffes i symud i fel... goffes i ffindio fel cariad o fel Caerphilly. Cos dyna oedd fel y radius o fel available guys oedd actually interested yn lle nes i tyfu fyny. Allai kind of gweld bod hi just fel gwrando, mae'r boi ma'n hot, falle bod o'n dop o ma'n hot. So, nhw'n ni just fynd amdano fo, Yes. Be did...
Be di dy review di? Be di dy deimladau di am bod fi di neud i chdi watched hwn? Dwi'n ffeindio fo'n anodd coelio bod na ffasiwn ffilm bodoli. Ac yn o'r holl stwff sydd allan yna. Dwi'n mor sori. Tywod, da ni'n sôn amdan yr bin VHS. Lle ti just yn tynnu'n allan, what the fuck is this? Ond dwi'n teimlo fo rheina, y fath yna o ffilm, ti'n gallu reid i fewn a cael good laugh a fatha, ac just mynd, wow, bonkers. Ond mae hwn, oherwydd safon yr actorion sydd yna fo, ti just really gyda cwestiynau. Sa'ch ti'n deud i fi bod hwn di cael ei wneud yn... Pam? Sa'ch ti'n deud i fi bod hwn di cael ei wneud yn yr 80au neu'r 90au. Fos i dweud, bye it. Mae'n neud sens i fi. Fatha rhyw shitty B-movie cafodd i wneud tradd nhw'n rhwng projects gwahanol. Sa'n neud sens i. O'r ffaith bod di cael ei wneud 2 flynedd yn ôl. A gyfer actorion... Ond mae o gymaint o farchnad... Mae hwn i Americans, a dyma... Dwi'n methu dall, da. Dwi wedi sôn ddech chi am theori fi o fel, bod Paddington... So, Mary Poppins ydi sut mae Americans y gweld Saeson. Emily Blunt. Ti. A Paddington ydi sut mae Saeson y gweld Saeson. So, dyma Irish Americans, so Wild Mountain Thyme ydi sut mae John Patrick Shanley, American Irish boy, yn gweld Gwyddelod. Allai ddechmygu bydde Derry Girls does Wild Mountain Time yn lot gwell. Os ysach di... Os o hwn di cael ei osod yn y 40au dyda, fysa di ddim mwy o sens. Ond sa hi ddim di gallu mynd i New York am y noson i weld y ballet. Ond nathon ni ddim gweld hi'n googlo amseroedd awyrena. Doedd dim ffôns, doedd dim... Doedd hwn, definite. Anyway, gynulleidfa annwyl. Ydyn ni'n mynd i angen chi watched hwn? Gael ddarllen cwpl o reviews off Letterboxd. Please. Patrick Williams. Oh, wow, Patrick Williams. It feels like someone mistranslated the script from another language. Irish. A fel hyn, o'n i'n really teimlo. I think I hallucinated an entire movie because there's no way that what I just watched could be a real thing that multiple people thought was a good idea. A wedyn mae hwn yn amazing iawn. Y boi di sgwennu pennill fath a review. He was a boy, she was a girl. Can I make it any more obvious? He was a bee, she was a swan. She did the ballet. The fuck's going on? He wanted her, she'd often say, she was obsessed with that swan ballet. But his fucking dad and his fucking gates made problems for a son that he hates. He was a bee inside. She says, I'm a swan, you ride? He's also shite at wearing coats now that they share some land. In marriage, he has her hand, showing John Hamm it's not all girth. Wow. Nath ni'n sôn am y cot o John Hamm wedi prynu Macintosh wen iddo fo, so ath ar rownd y ffarm jyst yn ffarmio am y cot wen. Oedd o edrych fatha mae'n gwybod sydd wedi wisgo cot. Oedd o fatha... Oedd hwnna'n ffynnu. Oedd o fatha, be di hwn? Be di... Oedd o wedi prynu... Be di'r peth cot ma ti sôn am? Cot fawr wen iddo fo. A wedyn, ac am ryw reswm, oedd y gwisgo fo trwy'r amser fatha just ar y ffarm a falle, ti fatha, a dyn yn amlwg, fel fatha bach y comedy, nath o disgyn drosodd a landio ar ei dyn yn y cot wen ma, ti fatha... Fysa rwy'n normal, just yn cadw fo, na wisgo hwnna pan dwi'n mynd i'r dre, dim mi o'r gyfer y ffarm, ond just wisgo fo hyd. Mae'n obviously pyn bach fatha dwgl, dwi'n meddwl. Dyna di'r pwynt o'n nhw'n trio neud. Ond y ffaith bod nhw wedi castio Jamie Dornan sydd yn, admittedly, wedi cael ei castio blaen fel sex chunk. Dwi'n eisiau edrych be arall mae wedi bod yn ymwneud. Wel, wedi bod yn The Fall, 50 Shades Trilogy. Ac eto, fatha, os o'n edrych fatha y boi oedd yn chwarae Dougal, be bynnag yn un o. Ond dwi'n licio, I like a rom-com, lle dydy pawb ddim yn ridiculously hot. A dyna dwi'n dweud. Dwi'n just eisiau a romance. Yr characterisation fel rom-com yn mwy o sens os oes o ddim yn edrych fatha Jamie Dornan, fatha chiseled good looks a fatha beth fatha hollol. Dwi'n di sôn am y ffaith gafodd o rhyw fath o
adventure trwy o ryw far efo ryw ddynas. Da ni ond yn gweld unwaith. sôn am y bit yna, nath o fynd allan i'r pub. Ond nath o ddeud yr rhif fod o'n wenyn, do? Wel, da'n cymeryd, a nath i disgyn off y wal. Mae'n bod o'n ffynnu. I've got a tiny little voice in my brain, neu rhywbeth i dod o dechrau ni, da. Guys, swn i ddim yn awgrym... Wel, swn i'n awgrym i bobl i watched hwn efo botel o win. Na, just peidiwch. Eisiau cats yn lle. Na'n un o'r ffilms gweithio fi'r ioed, wel. Gwachwch Valerian a City of a Thousand Planets. Gwachwch Valerian. Mortal Engines. Be da chi'n meddwl di oedran Jamie Dornan? 39, 40. Da iawn, Bryn. Nes i edrych i fyny cynt. So gadw fo Iestyn gesio ni hwnna. Mae'r un oedran yn rhaid mi. Y lowest rating films gyda fi ar Letterboxd ydy Diana the fucking... Mae o'n waith na hwnnw. Mae waith na Diana the Musical. Mae waith na Spice World. Falle sy'n ni watched hwn mwy na sy'n ni watched Spice World. Oh, no way. Mae Spice World yn neu fi'n dri. Mae Spice World neu fi'n dri star fel level existential. Di hwn ddim. Mae gyda fi Gods of Egypt. Mae hwnna fod yn un da ni di wneud. Dylen ni wneud hwnna. Swn i'n gwachod Ice Road eto. Postman Pat the Movie yn well na hwn. Wow. Christmas on the Square. Swn i'n gwachod. Christmas on the Square. Everybody's there. Oh yes. Great. Guys. OK, diolch yn greit. Unrhyw awgrymiadau am ffilm Di Ddim, please, gyrwch na fewn i ni. Beth am ni awgrymu pethau sydd yn dda i bobl watcho. Gyn fi gormod tro ma. So ti eisiau neud bullet list? Ced un o gynta, cos dwi'n eisiau bod fi'n mynd, shit, dwi'n mynd ti bach a da ni'n goffa stopio'r recordio. Gwan Iest. Mae na versions newydd o Everything is a Remix ar YouTube, os da chi'n cofio'r series gwreiddiol o 10 blwyddyn yn ôl, rhywbeth fel la? Na, oce. This is new. So mae basically yn analysio ffilm a music yn gyndangos dos yn byd yn newydd oherwydd mae gyd yn rehash o'r hen stwff. So mae wedi updatio fo'n ddiweddar i gynnwys stwff sydd ar TikTok a balli oherwydd dyna mae pobl yn neud yn rehash o stwff o'n remixes. So mae o di ryddhau 2 bennod so far, mae yna 5 yn y cyfres a mae'n cymryd 4 mis lle fo'n neud bob un. So, cerwch i wylio heina, mae'r link, with the links in the thing, mae'n really werth i weld. Hwnna i fy... Mae werth gwylio rei gwreiddiol hefyd, a wedyn gwylio ar YouTube ydyn nhw? Everything's Remix Part 1, Everything's Remix Part 2 ar YouTube? Kirby Ferguson? Fod i boi. So nath yr i gwreiddiol dod allan o leia 10 blwyddyn yn ôl. Mae fatha, ti reid nhw'n gyd at ei gilydd, mae fatha documentary cyfa, the feature length. A wedyn, dwi wedi dechrau gwylio Star Wars Visions, gweld pennod 1, amazing. So be di, cer fi drwy hwnna, cos dwi out of it efo nhw. Visions ydy lle nath Disney neu Lucas mynd at anime studios wahanol yn Japan a gofyn wrthyn nhw, newch chi wneud one-off specials i ni, please. A so ma'n i gyd i ddod i fyny efo'r one-off specials ma'n na 6 yn nhw, dwi'n meddwl. Ma'n i gyd mewn styles anime wahanol. OK, ma'n hwnna'n amazing. A ma'n rhyw 20 munud yr un lle fo stories fatha samurai Jedi type thing. Wel, onid dyna yw natur Jedis rai o'r cychwyn, boes? So ma'n nhw heina werth i weld. Didn't he plus? A Didn't plus, Ar Netflix, dwi wedi dechrau gwachad, yr animation, dwi'n meddwl fod o'n well na Spider-Man Into the Multiverse o ran animation Into the Spider-Verse ydy fel the greatest baby. Mae o'n amazing. Arcane di enw fo, yn based ar League of Legends. League of Legends, ie. A mae o'n astounding. Mae o'n gobsmackingly gorgeous. Mae o'n ar rhestr dwi fod. Dwi just yn gwylio fo ag meddwl sef mae nhw wedi wneud hwn. Mae o'n batshit crazy. OK, Arcane, ar on-zi list. A wedyn dwi wedi ail ddechrau gwylio Dead Pixels efo'r mab oherwydd mae o'n hilarious. Pa'n di hwnna? Channel 4
amdan online gamers yn chwarae rhyw World of Warcraft type game, ond mae o ddim yn World of Warcraft, a mae'n just yn fod yn really stupid. Pobl sy'n byw efo'i gilydd yn chwarae online games. Am fod o'n i wedi gorffan Mythic Quest, ac o'n eisiau mwy o rhywbeth fel na, so hein di'r gamers sy'n chwarae'r game a Mythic Quest yn creu type o beth. Okay. Am rhyw reswm dwi wedi disgyn allan o darllen yn gyfan gwbl. Dim darllen for you. Dwi wedi bod yn podcastio ag yn gwylio lot o deledu. Iawn, ti wedi bod yn smasho cypyrthau, so... Ie, mae'n hynna ni hefyd. Ti'n ffain. A chwarae lot o Switch Sports. Da ni ddim gael Switch Sports. Ydych chi wedi cael y thing pêl-droed? Be di'r thing pêl-droed? Yr strap lle ti'n rhoi dy goes, controller ar y coes. Oedd gynnon ni'r Switch marfer corff thing cynt anyway. Cynt anyway, so oedd gennych chi hwnna. I love it. Ond dwi actually, oherwydd oedden ni draffarth ac oedd yn pisio ni off ar y noson cynta, oedden ni methu cael y controllers i connectio'n iawn. Na. Dwi'n mynd i yrru nhw nôl i fewn at Nintendo. Maen nhw'n neud rhyw scheme ar y funud lle ti'n gallu just amnesty. Di hein ddim yn gweithio'n iawn. Nawn ni drio thrwsio nhw ac yrru rei newydd i chdi. Am fod oedden ni mond yn gallu cael 2 person i chwarae ar un pryd yn hytrach na'r 4 o'n ni. Oh my god, mae hwnna gymaint o deimlad yn ti ni. Joy-Cons yn ôl a fydyn gobeithio fydd ei gyd yn iawn os nesaf. Dyn ni di neud hwnna o blaen. Dwi di gyrru set yn ôl achos oedd gennym ni Joy-Con drift. Ond rwan da ni'n cael mae'r shoulder buttons di marw ar rhain ni. Mae gen i controllers Nintendo o 1996 sydd yn gweithio'n ffain. So dwi angen iddyn nhw ffixio rhai yma, achos dwi eisiau bod yn chwarae Switch am fel 20 mlynedd arall os gwelwch yn dda. Just fill the form, a wedyn mae UPS yn pigo fyny a mynd â nhw i ffwrn. Bryn, beth ti'n watcho? Blimey, so she weld Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Be ti'n argymell hwn? Iawn da? Ti'n argymell. This is a recommendation. Na, oedd yn iawn. Iawn da, gwytio'ch tan bod o'n dod ar Hidden T+. Oedd o'n basically fatha, what it said on the tin fath o beth, oedd o'n... right da. Oedd o'n union... Strange. Oedd o'n just yn fatha y bennod nesa o be maen nhw'n trio neud. Doedd o'n byd... Oedd y visual style... Di Steph Marvel, un ffilm Marvel sydd wedi actually cyffroi fi yn fel y 5 mlynedd diwetha. Wel, dim hondio. Oedd y sort of y cyfarwyddwr newydd Sam Raimi, sef o'r Spider-Man trilogy greithiol. Sam Raimi, legendary. Ac oedd y style a'r fatha'r humor o Sam Raimi yn amlwg ynddo fo, ond oedd ti'n colli really'r visual style fatha psychedelic o gyntio o'r un gynta. Ac oedd o just yn teimlo fel bod o'n just going by the numbers fath o beth, o'n byd wirioneddol yn newydd neu yn fatha tanio dy ddychymig. So yeah, I mean, os ti Marvel completist a eisiau gweld y whole thing yn y cinema, go for it. Ond gweddill o bob arall sy'n ei dweud fe chdi i hawdd just gwylio fo yn ar Disney Plus pan mae'n dod draw. Yr pen nes i really fwynhau ydy Stanley Tucci Searching for Italy. Dod, ni wedi cael y link yna gen ti. So mae hwnna... yn y list, ond dwi dal heb di roed ymlaen. Mae'n rhywbeth anhygol am gwylio Stanley Tucci. Di gwisgo fatha chic iawn yn mynd o gwmpas Italy, just yn trio gwahanol fwydydd ma, a just yn fatha di siocio pan mae rhywun fatha rhywun di neud pasta anhygol, mae'n just fatha trio fo, mae'n fatha, oh my god, that's the best thing I've ever tasted. The plant efo fi gyna. Mae'n mynd i rhywle arall, a mae'n fatha, maen nhw'n neud veal cutlets yn Milan. Mae hwnna'n enwog yn Milan. O, di'n sicr. Maen nhw'n, a dim ond dweud, da ni ffrio hwn mewn menyn, ond dim just menyn, ond clarified butter. A mae'n just yn, cymryd llwyad anferthol o'r menyn ma, roed o'n y pan, a mae Stanley Tucci fatha bod o'n cael heart attack, just yn gwachod hyn yn digwydd. Mae'n fatha, how much butter? A wedyn
cymryd brathiad ond efo fatha, oh yeah, okay, I get it. A mae'n just yn anhygol, really just gwachio. Mae'n un sy'n lle mae'n troi fyny mewn rhyw blasti ma, lle mae nhw'n nath nhw creu balsamic vinegar. Ac mae wedi gwisgo union yr un fath a'r boi mewn gwrn. Ar ddau nhw wedi gwisgo union yr un fath. Stylish Italian guys. A mae'n deud fatha, I like your style. A mae'r ddau nhw wedi gwisgo yr un fath. O, mae Stanley Tucci yn fel y dad wyt ti isio. A be sy'n wych hefyd ydy, dwi'n Tuscany mewn cerdded rhwng rhyw dre efo Renaissance scholar ma. A mae'n just yn fatha'n siarad amdan y lle. A mae'n rhyw ddynas yn neidio allan o'r bar ma. A mae'n dechrau fatha gweiddi siarad mewn Eidaleg fatha, oh, I know you, you're a famous actor, but your name, but it's an Italian name, I just can't think of what it is right now. A mae'n dweud, mi chiamo Stanley Tucci. A dweud, Tucci, si. A mae hi fatha, you're amazing in the film. A beth sy'n andros o fatha lovely i weld ydy, merched o oed penodol just yn ffornio drosto fo fatha, oh my god, he's so dreamy and handsome. Sy'n ac mae'n just mae'n anhygol. A beth sy'n hefyd y ffynnu fi di, mae o wedi prodi i chwaer Emily Blunt. Sorry, nes ti just deud oedd wedi prodi i chwaer. Hwna'n really, o'n i'n meddwl oedd wedi prodi i chwaer. Hold on. Mae wedi prodi i chwaer Emily Blunt. Yeah. Mae wedi prodi i chwaer Emily Julie Blunt. Blunt? Nac i yr llall. Ond, so apparently nath nhw'n gwrdd yn y premier. Kate Blunt? Oh, yes, Errol, ti'n mynd i wneud i edrych o fyny o'n dod. Christine Tucci, Emily Blunt, sister-in-law, John Krasinski, brother-in-law. Is Stanley Tucci still married to Felicity Blunt? Stanley Tucci and Felicity Blunt, wed in 2012. Baby number 2 on the way. Stanley and Felicity, who makes an appearance in the first episode of Stanley's Italian-focused travel and food show, now live together in the leafy suburbs of West London with their two children, 7-year-old Matteo Oliver and 3-year-old Amelia Giovanna. Who knew? Dim fi. Wow. So apparently nath nhw cwrdd ar oh my god, mae'n edrych yn really debyg i Emily Blunt, obviously. Nath nhw cwrdd ar premier The Devil Wears Prada. Wel, o'n i'n mynd i ddeud Devil Wears Prada. Dwi'n lyfio fan Devil Wears Prada ac Easy A. He's great guy. So mae o, mae nhw'n byw yn Llundain wan efo'i gilydd. Mae pob llun o Stanley Tucci, mae'n neud y wen yma, lle mae'n edrych fel bod o'n mynd, so dwi'n edrych ar y lluniau Google, a mae just fel Stanley Tucci and wife, a mae just fel check on allan, dwi di prodi hi, oh my god, sbiach, dwi di prodi hi. Hali lwcus dwi. Sbia neis. Ond mae hi actually, swn i'n deud, good 15 centimeter yn dalach na fo. Mae hi'n massive. A mae Drach ar ein man. A mae hi'n fatha'r un spit a Emily Blunt efo nhw'n edrych yn bron yn rhyw fath. Wow, wel, pwy wyddai bod ni wedi troi mewn i gossip podcast, achos mae hwn yn fascinating. Trwy'n meddwl os yw rhywbeth arall diddorol. Na, just y ddau yna, really. Diolch, Bryn. Mae gen i, dwi yn cadw iCloud Notes rwan efo stuff gyffroes, achos mae after parties fi wedi bod fel, dwi'n mewn gwadja dim byd. So, fi wedi bod gwrando ar llyfr fucking amazing, which dwi'n really awgrymu i chi'ch dau, ac i bawb sy'n gwrando, o'r enw Joyful gan Ingrid Fatel Lee. Mae o'n amazing. Mae o'n dan, so basically, llyfr, mae ar gael ar, dwi'n credu, Borobox neu Libby. Borobox dwi'n credu. A mae o basically am the aesthetics of joy. A mae'n bloody brilliant o lyfr i ddarllen ni. O'n i'n gwrando na fo ac yn cerdded rownd a just yn agor yn llygyd i, achos mae'n mynd trwy fel beth ydy'r common denominators mewn lluniau sydd yn neud ni deimlo'n hapus, neu delweddau sy'n neud ni deimlo'n hapus. A mae'n deud pethau fel gole, lliw, siap, a mae o design perspective, beth ydy'r psychological rhesymau bod y stuff ma'n ein ni'n hapus, a sut wyt ti'n gallu integreiddio mwy o stuff fel na mewn i dy fywyd di. So dwi rwan wedi bod yn
peidio teimlo, achos mae'n deud fel, yndi, mae joy yn dod o balance a harmony, ond mae hefyd yn gallu dod o bursts o liw. So, mae fyny ti, a mae hi'n mynd ati drwy fel sut mae gwahanol architects neu gwahanol designers yn defnyddio rhain i gyd. A joyful ydi. So, diolch yn dod wrth ti o fel, ti angen chili allan. Mae'n literally fel, pam yn esblygiadol, fel evolutionary psychology-wise, pam bydde stuff yn neud ni mor hapus. Chdi, architect dy fywyd i fod yn mwy blesur. Just fel, ac i'n deud, ei beidio bod ofn, a dwi di really, yn llythrenol, yn yr pythefnos ys darllen hwn, dwi di really dod i fynd, fel, dwi actually, di bod yn watched gymaint o fel YouTubers y pethau sy'n fel minimalists, a dyma sut dwi'n gwisgo, fe. A dwi just fel, actually, yn greiddiol, dwi isio gwisgo lliw, dwi isio bod yn lliwgar, dwi isio invitio lliw happy, a mae Iestyn mewn proper, dyle fo ddeud Supreme ar ffrant y hoodie na, mae'n orange llachar, mae'n edrych fel bod o di cael off Depop. O'n i fatha'n edrych ar efo fel cyn i'n gychwyn, o'n i meddwl fod yn gwisgo dda col glaw. Mae actually yn edrych o Sawester. Howie's own di hwn. Check it ti allan. Howie's. Cefnogi busnesau lleol. Chos os ti'n meddwl dan fatha stwff brutalist a bachu, mae'n concrete, mae'n dwyll. Dwi'n gallu parchu y celf yna, achos be oedden ni'n dweud, un o'r pethau cyntaf mae'n dweud ydi dinas, damro, dwi'n cofio beth i enw fo, dinas yn Latvia, llawn o ex-Soviet, kind of brutalist architecture, ac oedd pethau'n wael yna, ac oedd yr Mae'r newydd wedi cael ei fotio fewn, ac oedd o yn designer, ac oedd o wedi dweud, reit, be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i weld, os allai i wneud y ddinas ma'n well, oedd just cyflwyno lliw a design iddo fo. So benatho, oedd cychwyn peintio y concrete adeilad yma i gyd. A gosh, mae enw'r ddinas ar goll gen i fi rwan. Fydd ar y nodiadau. Ie, a mae o'n ffantastig, achos nath o just dechrau peintio, a bob un ardal oedd o'n dechrau peintio efo'r ffantastig graphic lliwiau, siapiau yma. Oedd o'n edrych fel kind of fever dream bloody reels neu rhywbeth. Ti'n gweld o... Ac oedd o'n gallu mesur sut oedd o'n gwella bywyd bobl, achos oedd crime, allai'n deitha chi sut, mae'n y llyfr, bod measures o crime, measures o anhapusrwydd i gyd yn mynd i lawr. Ti'n gweld yr i'w raddau efo pobl fatha roed murals i fyny mewn ardaloedd, ti'n gweld o, mae o fatha creu fatha identity i'r lle, mae'n creu fatha rhyw syniad o cysylltiad iddo fo, mae o'n torri fyny'r monotony, a mae o'n creu... Mae wedi cael ei brofi do, lle, os ti'n cadw tref neu dinas yn daclus a cadw'r sbwriel i ffwrdd oddi ar y stryd a ti'n plannu coed a fod gen ti blodar y roundabout neu be bynnag ac fod o just yn edrych fatha fod rwy'n yn edrych ar ôl y tref yna. Mae'r pobl sydd yna fo yn dieddol o fod yn hapusach ac yn parchu'r lle fwy. Ti'n cael llai o difrodi o, os mae rhywbeth i torri, mae bobl yn teddol yn mynd yn ôl yna, a tablu mwy o bricsen trwy'r ffenestri a bla bla. Ti'n meddwl y syniad fatha maen nhw'n... Fatha ti'n creu cymeriad a fatha perthynas i'r lle, so ti'n gweld fatha... Mae'r pobl yn teimlo fatha gyda nhw... investment bod na rhywun arall yn poeni fyd. Ond mae'r llyfr yn llawn, a mae hi'n designer, a mae'n mynd o fel mae na gymaint o esiamplau, so mae'n mynd trwy'r 7 neu 8 gwahanol sort of Venn diagram cylchoedd ma o sut, o be aspect sydd yn creu delwedd joyful. A mae just gwrando yn fo yn neud i ti sylwi am y stwff sydd ddod o gwmpas di. So ti fel, dwi'n gwirioni ar y lliw, dwi'n gwirioni ar y gole. Mae'n just penod cyfan am gole. A just sut mae... Anyway, mae'n greu. So, a mae ar gael ar bore box o fydd eich llyfrgell lleol chi'n gallu roed eich am ddim. Checiwch allan, Joyful, Ingrid Fatelli. Nes i watch Spider-Man No Way Home o'r diwedd. 6 mis ar ôl pawb arall wneud. Ond iawn. O'n i an y knife edge. Ond o'n 50-50, rai, ond y rhan yn y fi fel, sbia, cool, mae hwn yn o. God, o'n i'n caru'r ffilms ma. Mae gennau crush ar Alfred Molina. Sbia'ch ar rhaid i gyd, mae'n o'n gret.
A wedyn, ochr arall y knife-edge ydy, hwn just yn ffilm sydd just wedi bildio ar fanservice. A diolch bwys gynnau bod o fel £2 billion ffilm. Dydy o'm yn satisfying ffilm. Mae o just yn gyfres o cameos a scenes sydd ddim yn gweithio hefo'i gilydd mewn i stori coherent. Dwi ddim yn gwybod be mae pawb arall yn meddwl, a mae'n rili hwyrol yn hwnna, ond dwi ddim yn gwybod pa ochr y gyllell dwi wedi dod lawr arni. Oedd o basically, am fod, nes i ddweud ar ôl dod allan o'r cinema, nes i really mwynhau y rollercoaster ride yna o'r emosiynau, a'r lluniau, a bob dim. A wedyn, o'n i bob tro mynd yn ôl at y pwynt o Doctor Strange yn dweud be ti eisiau fi plygu nôl amser just i chdi gallu cael ei fewn i'r fucking coleg thing ma stupid, paid o fod yn idiot. A wedyn mae so wedi digwydd. Ond, bod Doctor Strange os yna fel bai ti di hyn i gyd, ac yn i fel, fuck off, Stephen. Ti sydd di neud hyn i gyd? Oedd Wong Ti sydd di neud o gyd? O Wong fel, paid hyd yn neud. Ia. Ac oedd o just yn mynd round a round a deud... Dyla fo just i mynd, na, da ni'n mynd neud hyn. Just beio'r 18-year-old ma. Ac o'n i fel, na, ti fel fucking fail upwards white guy, ti sy'n neud o? Problem ti di hyn, ti sydd di neud hwn. Paid y meddwl bod ti'n neud hwn iddo fo, oedd y ti'n neud o achos bod gen ti fucking ego ridiculous. Anyway, hwnna bedio. Moon Knight, pawb di joio Moon Knight. Bryn, heb di gorffan o. Ok, no ni ddim. So far so good. Next episode, we talk Moon Knight. So, no ni siarad Moon Knight, achos dwi'n gwybod o'n i di deud, cyfo cynt, di hwn ddim yn siarad digon am iechyd meddwl. I take it back. Mae yna lot o... Mae nhw'n licio siarad iechyd meddwl pan mae werth oedden nhw, wedyn maen nhw fel, na, it's superhero stuff. A wedyn, anwybyddu fel. Ond mae gen ti hefyd Ms Marvel a She-Hulk. Heb gwylio. Hyn ar y ffordd. Mae'r ddau ar ei ffordd. Yw gwylio. Un bach arall gen i ydy awgrym llyfr. Dwi'n gwybod nes i sôn mis diwetha am Mask of Mirrors. Dwi rwan mae'n i'r ail llyfr yn y Rook and Rose trilogy, ond dyn nhw mond wedi sgwennu dau yn nhw. Dwi'n cymryd bod yna trydydd yn dod. Mae'r rhain yn gret. Mae'r rhain yn, fel dwi'n deud, fantasy, renaissance, sexy, magical con women, kind of, it's all about my jam. A mae'n gret. So, enw fod i The Liar's Knot, ond darllenwch Mask of Mirrors gynta. Mae'n brilliant, satisfying, exciting, good fantasy, modern, really dda amdan. Mae'r dyna y fantasy perffaith, lle mae fel gender a gender identity a sexual preferences bobl yn fel hollol grown-up a dio ddim yn thing. So mae just fel, da ni'n byw yn y byd ma, di hwn ddim yn thing. Da ni ddim di cael yn magu mewn byd lle mae bobl yn meddwl bod yn weird, bod bobl yn newid fel gender no stuff. So mae'n gweithio'n gret, fel sut dylse fantasy fod. Cool. Dylse fod pob sci-fi fel hyn hefyd, fel dylse fod Star Trek a stuff, we're in a post-gender world erbyn hynna, ti'n ma? So, lyfio fo, really cyffroes, funny, exciting, so darllen o, Liar's Knot, dwi'n darllen ar hyn o bryd. Let's go dweebs. Let's go nerds. Wel, na fo. Gael awgrymu un peth wahanol a sydd yn gan fod o'ch ti'n sôn am designers. Os oes rwy'n arall allan yn gweithio yn yr un byd a fi o gweithio eista o flaen After Effects trwy dyn ac yn gwylltio. Dwi'n siŵr fod nhw wedi clywed amdan, mae yna YouTube channel ar enw Corridor Crew, a basically job nhw ydy dod i fyny fo syniad am pa special effects fyddi nhw'n wneud a just wneud o a maen nhw'n byw off YouTube a subscription fatha Patreon type thing nhw. So maen nhw'n cael wneud unrhyw fath o special effects maen nhw eisiau. A so mae gen nhw podcast ac mae'r ddau bennod dwytha o'n i'n methu stopio gwrando, oedd yn amazing oherwydd penod na ddechrau fo i gyd off wsos dwytha oherwydd oedd un o'n nhw wedi gwylltio gymaint nath o gyrru tweet allan yn dweud After Effects needs to be rewritten or we're not using this fucking program. A wedyn mae'r penod wsos dwytha i gyd amdan y tweet yna a be ddigwyddodd wedyn. Wow. Wedyn wsos yma
mae nhw'n siarad amdan faint o hen ydy After Effects a'r technical debts sydd i fewn yna fo ac sut maen nhw, pam maen nhw angen ail sgwennu'r holl beth am fod mae pobl yn gadael After Effects. A dwi di dechrau symud i bwrdd. Dwi newydd sylwi, nhw nath Batman but with Goofy Batman. Ia. Oedd wedi gyrru hwnna i ni. Sorry, carry on. So After Effects, ond After Effects i fod yn industry standard? But no. Wel, mae'n industry standard i lefel Diana Lolly a stwff, yndi. Ond o ran ffilms a balli, ti'n siarad am programs fatha Nuke, sydd yn lot drytach a lot fwy cymleth i ddallt. Ond beth sydd allan yna rwan ydy fod cwmni Blackmagic, nath nhw sydd yn neud Da Vinci a lot o cameras a balli, wedi prynu cwmni oedd yn neud meddalwedd o'r enw Fusion, a mae hwnnw'n gweithio yn yr un ffordd am y Nuke, a so mae lot o bobl oherwydd fod o am ddim yn symud drosodd i hwnnw, a dyna dwi wedi bod yn defnyddio yn ddiweddar hefyd. Wow. Os da chi yn y byd yna, gwylwch eich channel nhw, Corridor Crew, a gwrando ar y podcast. Mae gennau contacts hefo production crew Itopia, a bydden nhw definitely yn intrigued i gael unrhyw fath o graphics lle ti ddim yn goffa talu ridiculous budgets amdano fo. O ie, mae werth bob ceiniog o ddim ceiniog. O ddim ceiniog. Mae o'n amazing. Brilliant. Am ddim. Okay, good heads up fyna. Hogia, diolch eto. Da ni wedi cyrraedd i diwedd hi. Mae'n hwyr yn os. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi bod yn gwrando. Dwi'n gobeithio bod ni wedi gallu dod ar ryw fath o gwmni i chi dros eich awyrgydnio chi, neu eich commute chi, neu y mis. Fyddwn ni nôl hefo chi mis nesa. Fydd hi'n episod haf, y gwni party haf, fydd hi'n cocktails, fydd i wneud pina colada loads gwell ar byn tro nesa. Cofiwch gysylltu hefo ni, mae gen ni Iestyn wastad on the old tweets, lle mae Bryn yn fi fel, mae hwn yn really drist, dylwn ni ddim hyd yn oed. Mae yna fwy o stories na da ni siarad amdan yn fyma ar y Twitter. Mae Twitter feed ni, byddwch yn old school, cyrwch nôl i Twitter, mae Twitter feed ni'n gret. Dwi'n siŵr dylwn ni gael Discord. Dylwn ni gael Haclediad Discord, really, dylwn ni. Tra bod Elon Musk yn penderfynu os bod o'n rili eisiau prynu Twitter neu beidio. Anyway, diolch i bawb am wrando, diolch am yr holl gyfranwyr caredig, diolch i chi am wrando at hyn. Fyddwn ni nôl mis nesa, ond am rwan, nos da gan Bryn. Hwyl ddaw. Nos da gan Iest. A goodbye to you. Os da gen i fi, dwi'n mynd i petition o'r Irish Embassy am faddeuant. Ta-ra! Ta-ra!